أزول نسوف يسون ونسوف يسون غير تدويلت النار تدويلت الميكرووير تدويلت صوابي اللي تدويلت أندا أديني مودنيني تدويلت إديون أد القمة كانت تبناثين يدون واد نسقرش كانت تلوفا ندغا غافاين يشدنا تربات ندو خضار إلى مزين إندنا القبايل نا لاجون سبورتيف دو كابيليا سالفرح دا مقراني دوالا كوم توجور باش القمة يدون كاين يو تاكوني ساكينيا بوساكينيا دونك ونعزرت ألا منعايا عندهم أدويم ودناويم غا فكرة تمثال يشغلن يعني يديبان أكا دي لوبينيون يريض لي الوسع تمجوالوت تربحيني تربح لاجياس كتربح تملي تينس الزات فيتا كلوب دي كونغو سيوني سوي غير ولاش تزمر هذا تربح اختار تسوي معنا مالوروزمون لا فينيسيون تخص ذا شو كان اين دنوالا تربع يؤمن تربع في السلفتيين لا يودان سوالند مازالوا دفكر على بارزونطاسيون صبرا شيطوح هذا دنوال غرون تولي غازول في لونا كنت يديكش من دينا ذي الطبشات لكن 26 يدون حكيم لونيس صالح موازر ايتبان مريم النصاري بركان ايت في كلت نظن سلام ربي في اللون فوالا بونسوار الزول صافي بليزير ما يكون ولي هكا تكشمت يدنا دليل السير مدامي تولي ديك الشم الزول العسل منون كلمة لام دونك ادنا وين غاف لا فيكتوار لاجياس كان يظلني نفرح يظلني مازال نفرح السكي ونفرح الزكا يمي تربح وين لي طروه بوان تمليتي نستم جوالوت وداينا راسي فتح لابيتي بالك تلعب دي تمليليين يدي تدون كنتظرام تمليتي دي تدون تين طارجين تونس السنسان ديسمبر كيلون زادنا ادنا وين السكي دي غني قاف تمسح ديرا اللي هي خمسه اكد وسلغماي يبرفيلود يزعف في لي كيستيون يسيت كان لي جورناليست ومن بعد يعرف ديما يروح اسكو ايكيني ولاش فلاس اسكو الا خويا كيني هذا ديالي ذا شوت تمثلت امثاكيني دونك الوكيلين الى هذا دناوي فلاس مع دول ديرني دناوي غاف لابراس لي جورناليست ذا شو لي كيستيون تبوزي ناوني داوي بيتيتر ان تيمونياج ام كي تورغانيزي لا كونفيرونس دو باريس ام كي تسوالي يكونوا غير كنا السيلي مي اديني كان ام كي تسيلي ودقاره جو سوي با ان دونور دو لوسون ذا شو كان هذا ديني ام كي تسيلي
les conférences de presse sportives, c'est la même chose dans les conférences de presse. Oui, un témoignage, déjà pour améliorer يشبه ربي باش نمليوري بزاف هذا الصح يجمع الحال ولعب ونغمس هذه بوزي لي كيستيون الناس يعني لونترينور نا جوار هذا دي جو مي اونكور فوتيل كو تيلي اون كوديفيكاسيون يمكن بوزي لي كيستيون يمكن دوان لا ريبونس دونك هذا وين فايتيني وذي غنين أدنوي كرا يسلن يشدن غير تيلغوها تموتنا لي ريزولطان لا جورني كينين بس كينين دونك عندها فاند لي ريزولطان اثني دناوي وقبل هذا نكمل اللي ما هاث نترحم في الروح كيون ومسبغين وسيبورتور لا جي اس كمال هداش أتي رحمة ربي تمام ناس عمران يبغون العفو ربي يمستغران كريس كاردياك العمر 47 وسم بعد كان إني فوق الماتش لا جي اس كا أفايا كينين دليني أتي رحمة ربي ولدي فيك الصبر مولانيس أدني ديرني بلي تلمهات لا جي اس كا على ديريكسيون لا جي اس كا سوفون d'un message de condoléances عندها يترحم في الروحيس ويعني تندوال وترحم ويعني لا سوليداريتي أو توشوتيس فوالا ترحم ربي تجعل ربي الجنة ترحمة يبين أفري دارنا وين يبلار وين دارنا وال يدا وفريد أرندو Voilà, وكي مدن في دايس سنسيسار لي سوبورتور تنعتب نتوخا تسبعين يغلي كان ذا الفرح ونزرع على كل حال من تيسي دورا إن هذا الفرح نمي ترباح ونزرع في رحمة ربي ذا ينزمر في دليلين وذي جعل ربي ذات الجنة رحمه وذي فكر ربي الصبر مولانيس أدوان غير لي ريزولطان يمهاث تلوغان لا جورني كينين يتولع الساكنين عندها ديفا بلي المولودية وعران تربح يون يسوي غير ولاش المولودية الجزائر كنت ساير بين خدمت فيه يسويين غير سين عين مليلة تربح 3 يسويين غير ولاش لا الصورة تخدم نتساتب لايسون 0-0 قسمطينا سي تربح 3 يسويين غير ولاش ما تمليليين غير ماكرا بارادو اسي او لو اس ما جي اس كا تنتظرم سون روبورتي دونك يواس النظام اديني كان ديرني لو اس ما اكو الوك وداد كازابلانكا خدمت يون يسوي غير وايض اليو اس ما بورتون بيد يسوي الناس ذي دقيقة في 5 ذيك يمير وداني ولو 100 دقيقة 89 عند الوداد كازابلانكا ييغاليزي دونك اليو اس ما شكا جي اس كا سي دوماج بور ماشي الجروب سي نوثني جروب سي جي اس كا سي الجروب دي donc الوداد l'USMA تبدا avec un match nul فوالا مع ارزات هذا الدليل هذه كان ديرني ديما زوينه ثكيا تفريق نعم تسقط لا ليغ دي شامبيون دارت ولا الاخبار مازال تيمليليت تتكمل ليسبيرونس نغطرجي تونس واخيرا تربح 6 يسويين غير ولاش مازال يتكمل الماتش دي المغرب يديسيني ويكيني وبعد نكونفيرمي يكيني دونك ادنوغال هي ما تبغى غفاين اللي راني ظلين قالت غامس اكد
Doucement, Bélude, un temps, Yezaf, Bélude, il se posait la question, Yezaf, il a des questions qui nous argumenteront, qui fait marrant, on va des salons, mais il y aura des الناس ما تسكت لي كيستيون اخر كان نروح جينيريان ولا شي رجال داروا النظام دونك فوالا لا كونفيرونس تفوك اون كو دو بواسون كنقارن لي جارغون جورناليستيك زمر ماذا داون اول غفايتني ماذا غاديين اسكو توالين كرا لي ريبونس دي سلامين ماذا ديرين تمرين هكاكي انها خطا ويبدا يسولد خاصك نوقفوا كرا ازول الو وي صافا الحمد لله انا ودي تسولد الجزء الاول الزول لا سلامك انا ودي تسولد دليل جورناليست دليل لا سلامك الدليل صافا سليم صافا والله صافا الحمد لله الدليل حضر يظل لا كونفيرونس دو بريس يمكن باسكو قلت العربي وي لا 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 هكاكي صافا سلضيد هكاكي صافا بطريقيا هكا تروح ها هكا تروح يروح الصوت نعم ايه قلت تبوجي غطاس نو نورمالمون سي بون هكا خطير هكا سي بون صافا إني كان دليل يظل يتحضر لا كونفيرونس دو بريس انا جيتي بريزون دي لا كونفيرونس دو بريس مي جيتو با مال والله سي سا يا ان بروبليم صافا تهضر صورة بيان فوالا سلضيد هكاكيا صورة تسلع إني كان الصوت ضاع يظل إلى كونفيرونس دو بريس اللي متحضر دينا نكون حضر غير خاطر واحد باش نخدم ليميسيون وزري غير ذا شي يضران قال فيلو دوك خمسه غنوي بوزي لا كيستيون ومن بعد يزعف مازال ما يضحكوا ذكرى دونك ديجا بريميرمون جو بريزونت مي كوندوليونس au supporter bien. Oui, Kamal Foudash. Ça rapporte Inch'Allah. Oui, t'as la bien. Oui. Pour la conférence de presse évaluée, j'étais présent. C'est un journaliste qui s'appelle, c'est notre ami journaliste qui s'appelle Jugurta de Berber Télévision. Oui, oui. Et il laisse déjà début de la question des félicitations pour cette victoire. Inès, on a vu que la GSK a raté beaucoup de buts. Elle aurait pu gagner par un score lourd, oui, par manque d'efficacité. Oui. Inès, est-ce que tu penses que le côté gauche de la GSK est le maillon faible de l'équipe? Oui. Le côté gauche ne travaille pas assez bien offensivement. Oui. Et défensivement par rapport à la saison dernière. Oui. Est-ce que c'est une question piège ou bien ce n'est pas la bonne question? Il faudra que tu poses la question Kini. Je te pose la question Kini. Allô? Oui, oui, il y a qu'une seule là. Oui, c'est vrai. Il faudra que tu je ne vois pas le mal de la question Agui. Bien sûr. Tu es premier responsable de la part technique, tu dois accepter les questions des journalistes. Qui est clair, depuis 2010, je travaille comme journaliste. J'ai assisté à toutes les conférences de presse. Oui. J'ai assisté à plusieurs conférences de presse avec des entraîneurs, Mouassa, Jean-Yves, Franck Dumas, Lhidoussi, tout. Depuis 2010, oui. J'ai jamais vu un entraîneur qui se prend pour quelque chose à Mouaki. Oui. Avec tout le respect que je lui dois, mais il t'a posé juste une question normale. Oui. Et c'est à lui de répondre. Et tu peux lui dire que je ne réponds pas sur cette question. C'est son droit de ne pas répondre. Mais ce n'est pas son droit
d'insulter les journalistes. Si des journalistes, ce sont des adultes, il n'a pas le droit, parce que qu'il est avec mon témoignage, j'ai assisté beaucoup de conférences de presse sur Alger, à Naba, à Constantine. Je peux vous dire que les journalistes de Tizi Ouzou, je dis bien les journalistes qui couvrent les événements de la JSK à Tizi Ouzou, déjà, c'est des gens de bonne famille, c'est des gens respectables, et c'est des supporters de la JSK avant d'être journalistes. J'ai jamais vu des journalistes respectables. Et tu peux les entraîneurs. On n'a eu jamais une affaire avec un entraîneur. On lui a manqué de respect ou nous a manqué de respect. C'est le seul. Et que tu n'as ça fait la saison dernière, on pose des questions directes à Franck Dumas, mais il nous répond avec un sourire, il répond bien avec une diplomatie. Et c'est pour quelque chose, je ne sais pas pourquoi. C'est pas question de nerf. Pas comme ça. Pas comme ça. Mais Spider بيحقر لي كيستيون. الو وي لا كونيكسيون. ولا شيء. La question est qui? ياو كمل. Côté gauche, il est faible. Côté droit, il est faible. Pour quelle raison? Par rapport à la saison dernière, c'est vrai. On a Végété qui fait des centres, qui fait tout. Sur le côté gauche de la saison dernière, était notre point fort. Absolument. C'est لكن أدلي. Voilà. Après, la question, plus de ça, il connaît le journaliste, notre ami Gilbertin. Déjà, il fait l'émission à Sydney à cause de l'aide, Absolument, oui. Il le connaît. Oui. Tu es un entraîneur de la jeunesse sportive de Camille. Oui. C'est de ne pas répondre sur des questions. Absolument. Mais tu n'as pas le droit d'insulter ou de ne pas respecter les journalistes. Parce que ça a rendu des Zaïre et les journalistes, ils sont des Algériens et c'est des supporters de la JSK. Il y a que t'as posé des questions, tu dois répondre. Alors, le candidat en Europe, et il ne va pas faire ça. Bien sûr. Tu vois les conférences de presse des LCI, tu vois les PFM TV, des journalistes, ils posent des questions. J'aime le côté. Donc, il t'a posé des questions techniques, tu dois répondre. Absolument. Tu dois répondre, tu répondras. Mais tu vas rester, tu vas continuer ta conférence de presse. Parce que à travers les journalistes, les gens, donc, pour Pointini, Jules n'a pas respecté les journalistes, donc il n'a pas respecté les supporters de la JSK. Oui. Voilà. Enfin, il n'aurait pas dû. Les journalistes, c'est des microbes. Les journalistes, ça veut dire les joueurs. Mais qui, je peux témoigner, des illusions, on a des journalistes de bon fan. Absolument. C'est la réalité. L'entraîneur, il يشتكي à journaliste على حاجة. Déjà, les conférences de presse avant le match. Lorsqu'on l'appelle pour organiser une conférence de presse, dîner au Qatar. C'est pas son droit, Normalement, la direction de la JSK, c'est elle qui va organiser, c'est avec la cellule de communication. La cellule de communication peut lui ordonner les horaires de la conférence de presse. Parce que ça بصح يعني الدليل اكيد استقصاك يعني
la manière راهم كيخدم les conférences de presse, est-ce que tu les trouves normal la manière نيم؟ ركزنا في الحاجه لا مانيير دو لا كونفيرونس دو اللي بدل لنا امكان بدل لنا امكان وي بدل لنا امكان على الدانيير مينيت تاكي le responsable de la cellule de communication de la JSK il doit aviser avant le match اني اذا نخدم لا كونفيرونس دو بريس باسكو صافي 7 سنين نخدم لا كونفيرونس دو بريس ديالي في السير ديال لاصال دني يظني انا ندير لو بوف على الدانيير مينيت مي إني يتكال اسكو لو ليو يغور كون بوين نكو حضر غير يظني اسكو لو ليو يغور كون بوين ديال العالي تي مايور نا خطا او تسالي غير بلي حساس كوطا ني اكيد اسكو امكان يغور كون بوين يظل باش لا كونفيرونس دو بريس اسكو خير بوين نزيه la différence que les ex-conférences de presse, l'un des petites dans une petite salle, bien dans une grande salle. Regarde la différence. On va dire une grande salle. La direction, ça a une page officielle de Facebook. Elle aurait dû parvenir les journalistes à la fin de la conférence, à la fin du match, la conférence, ça sera organisée dans la salle de l'Oppo. L'Oppo, absolument. Non, كاين هكذا الزرا باسكو personnellement j'ai demandé ذاك l'émission اللي غاس لا صال اللي عندنا نخدم لي كونفيرونس بريس لي فيستيار دينا ماشي واش نقرا والمرا باسكو من بعد ما تدفون لي جوار ناقص حاجه مي تم مشطوح تم زوال تم مشطوح في لا صال تيسناد il voisinage لا صال التصوير اللي يلحون يهضرون لا تسوي تعقيض تقابل بالك يشبه ربي يمضبر الله جي اس كا لا كومونيكاسيون ils ont pensé بالك dans l'intérêt de la presse de les déplacer vers un endroit meilleur d'autant plus que يشبه ربي اسمي يروح وين تمكس قارن l'inspecteur نيل لاكاف il a insisté sur ça. Il a insisté sur un lieu, dans la presse, parce que derrière la presse internationale, donc ils ont insisté, d'après qu'ils ont fait dans un canton de Ekini, ils ont insisté même sur le lieu derrière la conférence de presse. Donc, juste à la fin du match, au sein des responsables de la cellule de communication, la conférence de presse de la salle de l'Oppo. On zrara. نكون لا ما زرع وزرع بدنا نرسي فري يمومي سالنا هما لاباج اوفيسيال يمومي يتخدم. C'est vrai, c'est une critique qui objective. Ils auraient dû avertir. Normalement, ما تكشف على جورناليست ما تكشف على الصداع. malgré ومأتنيني tu ne l'as pas publié de la page officielle. ما تكشف من لي جورناليست على التيران lorsque تفكن le badge تفكن la carte professionnelle avec l'ordre de mission زينا désolé Zénep dîner la conférence de presse après le match de la salle de l'Oppo. Absolument. Ils auraient dû prévenir. Voilà. Balak on zara ثورة انستقسيون اسنيني Voilà. C'est pas grave, c'est pas un problème. On peut comprendre. On est là pour aider la JSK, mais l'entraîneur, il rentre. Absolument. Il touche 20 000 euros. Oui. الدليل les détails qu'est-ce qu'il touche là ça ne regarde pas. Nous en tant que supporter c'est pas il fait son travail non il ne fait pas son travail non en tant que journaliste c'est pas je suis pas de ce journalisme qui me salue qu'est-ce qu'il touche بينو دراكش حاجه non تحسب انا نتيني en tant que journaliste تحسب انا sur ce qu'il touche à tel non
تحسبها sur le respect de ma dignité de journaliste, d'accord, mais أين نظن سيرتوش telle somme ولا telle somme, non Adèle, خطي, je suis pas d'accord, je suis pas d'accord. Ça fait il communique pas. نعم. Ça fait il communique pas avec la presse. Non, il communique, il doit communiquer. Est-ce qu'il est payé pour communiquer ou pas? نعم. وفي مال هذا الشيء بهذا الدينار وفي مال هذا الشيء بهذا الدينار. الو ça se coupe لا ça se coupe ça se coupe والله نظري وزري غير هذا شو بالدرهم موبيل il me pose des problèmes. Voilà. تنمرتي كدالي تنمرتي ميرسي. pour l'équipe يظل يلعبون bien Amoré, première mi-temps, ils sont bien joués. Oui. On a raté beaucoup de buts. Oui. Dommage que le Rabé s'est blessé. Mais Khossana, hier on a vu un grand Saado, un grand Bounoua. Oui. Khossana en avançant avec un joueur sur le côté pour concrétiser Absolument. Mais attends, point de وين توبال كاينين خطا. Point توبال. Eh, Toubal, mais il ne peut pas jouer la Champions League. Oui, d'accord. C'est vrai. Au moins pour le championnat. L'espérance à cause le Raja, c'est un niveau supérieur. Voilà, 2-0 déjà. Ça ramène tout le match dans la scène. Mais c'est un niveau supérieur. C'est un des joueurs. Ça sera déjà de la Tunisie. Ça sera un match difficile, mais la CSKA a toujours des grands rendez-vous. Oui. Elle donne une image des grands. Absolument. Inch'Allah, c'est ce qu'on lui souhaite. Et maintenant, moi, كنت لهنا. تنمرتي كدابا. Je salue وغتيسب لنا ثورة. Merci beaucoup. Parce que les supporters, il faut être toujours derrière la CSKA. Absolument. تنمرتي كدابا. Merci beaucoup. Merci, صح. هيا بقى على خير. تمام. Dalil, c'est un journaliste, il a assisté à Winnet, mais justement, parce on va être un peu équilibré dans seul image de ce qu'on dit Velud Erlin de ce dina exactement de ce dans seul de ce dina Mahmoud il dit سوانا ذا شوف ولا حردي هنا ولا حردي هنا الو الزوله محمود لا سلامك صافا شويه والله صافا الحمد لله شوفوا بديت فوالا يا ميزاجور الا قادر تدخل ماضي هنا اي باسكو تراك صوت ديماتاي تغال non يصرح به هنا الا قاد سكاني على التليفون هنا جو سي با كومون فعل الله نظره كان تدخل ماضي هنا سكاني افوك فوتر تليفون الا قاد non parce que عاود على الموبيل j'ai changé le mobile ou bah j'ai une difficulté durant la séquence je vais communiquer avec quelqu'un يدوي طرب يا خاطرنا صوت طرب يا سلاجوني هذا ما شاء الله كما صغير سلاكن طرب يا ولاد الكينيا ناس كان محمود وقبل هذا نكمل الدنس يفاليود ذا شو يدينا يضلي زاد لي جورناليست ودايرين في الصوتن ام يزعف كان كيدنا اما كيدنا سي داكور voilà Sophie hein كم كان كنيدنا C'est un match abouti, plein, beaucoup d'occasions. Bon, oui, effectivement, vous commencez par le plus mauvais. C'est-à-dire, on a 95% de bons dans le match, et les 5% de pas bons, c'est quand on n'a pas marqué les assez de buts par rapport aux شنو يبغوا مية تكمل عيدك ومن بعد حبس الفايبر ما قاعده كيما كاينين وهذا نكمل هيا اصور غورك يا محمود انت تسير صباح لا صباح انت ما انت الحمد لله هذا شي راه يديني راه كويس في السوجي كي نجبد je ne suis pas mieux placé comme un journaliste, là, comme un entraîneur. Oui.
Je suis juste un simple supporter de la GSK. Oui. Mais quand on a des matchs, il ne faut pas briser les morales du joueur. Oui. Ok, Allah, Zara, je l'ai fait, il a fait un grand match. Oui. Un minimum joueur sur le terrain, il est élite, il est beau. Donc, si tu ne vois pas, il y a un manque sur la ligne gauche. C'est un bon joueur de Chiffre, un grand match avant, quand on l'MC, un grand match. انت البيت توازن البيت ديك ماركت نسايح سياسيه كاسه لوي الى في ذا خدمني مش عالي دونك يفو كونتراري فونتراج لي جوار دو ماتش absolument et parce que ouais je te dis que là ça veut dire que les joueurs là وين ça dire ça c'est pour briser le moral du joueur donc je pense que c'est pas le moment la GSK avec les حوايج l'encouragement quelquefois dans la presse des matchs que soit les supporters pas mal. Oui. Pour éviter les faux problèmes au sein de l'équipe. En termes de journalisme, l'année passée, c'est pas la même chose. L'année passée, la GSK a fait un championnat. Oui. On a la pression, on a la fatigue, mais cette année, c'est extrêmement différent. Tu ne peux pas comparer la GSK l'année passée avec la GSK cette année. Oui. Cette année, il y a la compétition africaine, il y a un déplacement, il y a le chiffre. Absolument. Donc, quand même, on a gagné avec comme Michel Belgraphic Fan, je pense qu'il va avoir un score lourd. On a raté beaucoup d'occasions, on a dépensé que elle est bien organisée. Oui, absolument. Et quand tu as prouvé, tu peux faire les balles, tu auras des tirs. On est vraiment en avançant. Oui. Avec l'équipe Khakmi à Belgarbé, Ben Wahdan, quand même, il a fait des moutoirs. Mais je suis connu, il a l'attaquant, avec l'attaquant, je pense que la GSK va facilement avec un score lourd. Inch'Allah. Donc, de moi, il faut encourager les joueurs. On n'a pas le choix. Les joueurs, il faut les encourager au moins de faire la phase de la guerre. Après, on va faire un constat. S'il faut, on va renforcer au niveau de la défense, l'attaque, pas mal. Mais tout là, règle de match, pas mal. Règle, c'est-à-dire, même quand il faut les journalistes, il faut comprendre la situation. Absolument. Et qu'il y a des matchs, tu ne défends pas l'entraîneur dans la journaliste. Toi, là, comme un supporter, ou alors regardez parce qu'il y a beaucoup de critiques sur la rive gauche. Depuis ça fait 4 à 5 matchs, il y a une critique. Oui. Alors que ce joueur-là, je le connais, c'est un bon joueur. Et moi, si j'ai été pris, c'est un match. Oui. Et en plus, c'est un bon joueur, il a des problèmes à la GSK. Malgré les critiques, il est toujours concentré sur le terrain. Il n'aime pas parler de la presse, il n'aime pas provoquer les faux débats. Inch'Allah, il faut l'encourager. Absolument. Avec ça, Inch'Allah, la GSK va gagner, Inch'Allah, la semaine prochaine, parce que c'était possible de match. Inch'Allah. La GSK ne connaît pas les grands rendez-vous. Inch'Allah, minimum, on va faire un match nul pour pouvoir faire une victoire avec la Tunisie. Avec ça, j'espère que les supporters vont soutenir la GSK. اما بصراحه ما تربح حتى ما تساعد ان شاء الله تنمرتي محمود ميرسي بوكو ميتسا صح اي السوف كان وتسول ثلاثه لما الرجلير ما سوى ما زمر ما يصبر مشي طوح لو طون هذا رجلير لو بروبليم لو فايبر باش هذا تسولم مسي هنا جي بروبليم الى قد سكانير لو تليفون دونك اصبرم دقيقه ادو غانا غورون دقيقه هذا ريغلي البروبليم باش هذا تسولم سبايبر كني واتا صبروا تا دقيقه فوالا اكون جا الموسيقى ياكيني لو طون هذا ريغلي لو بروبليم كاينين وفني انا في السكاليه نواغد كان لا بلوس وخلاص
Azul, Sultan, on a un problème. Notre Sultan, voilà. Non. C'est bon. سي بون سولفتا كان يضرا غد في بروبليم باش تزمر ماذا تسولم ستاول فايبر سون ديفيكولتي نبدل ان ايكيبمون
ذا جديد فوالا هذا سي ميو. الزول لا سلامة. أزول دمعها. لا سلامة سولفتا كان يضرا غدا بروبليم تكنيك نوض تساوي نيضون بور ميو طرافايي نوض. اي بيان. دونك بور لانستالي جي اوبليي الى قدر الناس نسكان اكسيتيرا. دونك باش هذه يلحوا الفايبر مولاش سينون جو رسوا كلش sur le micro, sur le portable. Donc, c'est par rapport à ça, il a fallu que je scanne pendant le petit instant acquis. Tout là, on peut continuer à savoir de كان واحد يسوي لي هناك سمح لي كان. اسمح تودر موسى سيلوها. موسى ديلها الله يسلمك موسى أمك صافا. صافا دقسنا. الحمد لله. أمك ليش راه داوي السكينة. Chaque dawa, déjà que dans les journalistes que parfois qui n'aiment pas le comportement seul. Oui. Je vais pas dire que les journalistes, j'assiste pas déjà à des conférences, mais ce qu'on voit sur la télé. Oui. Les journalistes, des qu'on arrête soyez. Je sais pas. Parfois une conférence, c'est téléphonique, déjà c'est un manque de respect pour le. Oui. Pour l'entraîneur, pour le joueur, pour pour des questions des journalistes citoyens. Il y a le thème, je pense, du jeu de la Bounia. Tu vas poser des questions sur la réalité. Tu poses pas des questions. Il y a donc il faut poser des questions. Comment le Djambo doit résister? On est dans D'ailleurs. Oui, là, sur la question, il est un peu énervé. Oui. أنا صالحين صالحين ils sont sanctionnés pour vous poser des questions, à chercher à comprendre beaucoup plus, tu vois. C'est bon, il y a une sanction, la direction, il ne faut pas entrer dans les détails. Je suis il y a une sanction disciplinaire, il m'a expliqué. Oui. أنا شو بيخدم bon après je suis allé Belgarbé c'était vraiment il a fait un bon match hein. Il a fait un très bon match ولا بالغربي malheureusement ابو بلادي بليسي ولا il a vraiment il s'est dépensé يلعب مليح دايور يفا بالغربي صب شويه النيفو لا جي اس. Je l'ai remarqué personnellement. Il dérange beaucoup la défense. Absolument. C'est gérer quoi de concentrer. Toujours il est là, à gauche, à droite, au milieu, il bouge. Absolument. Vraiment, il y a du milieu. Absolument. Malheureusement, j'espère bien du rôle bientôt. Inch'Allah, دي حلو عاجلا دي voilà. ان شاء الله. العداد ديال انواع قليل. نعم. الدادي يلعب ديالنا. Je pense c'est Iblis c'est parce que la dernière minute nous remplacement est fini après خدنا كيد c'est Iblis bien gagné. Je sais pas si les كنت ولا غير يظل يدينا يون ديالنا ونكوت ولا غير Iblis ولا طيفا نورمال. mais bon بالك c'est la simulé ناشون كنا نزريا لا نمشي نزرا parce que sur le terrain donc juste qu'on a دارات دين ولا راتي ماشي بالك تغلط من الجوار ها وتغلط مرة عداتي ديك يغلطنوا ولا غير ولا عداتي ما يفوك الماتش روح دوك لنا دينا بزاف البوبليك ومن بعد قلت سينا نتا بانوح ضايع دا بانوح ومن بعد يداد نتا كثير توتي نورمال كاين ما كونيسونس. هذاك الشيء زراني هي خاطر سي سيميلاسيون كي لا في ابري يديك شي ارتاني شي ميكانيزم دونك سي سيميلاسيون كيخدم وزري غير مازال راك دينا سيميلاسيون كاين فو با انفونتي يعني. Non, c'est pas une invention. C'est que je veux, mais c'est que je pense. Mais c'est pas une information. Mais les joueurs تسوى انا ديال القاعه بالك تيقرا حكره لو طون هذا ديكار هذه يسرحوا لي ميكانيزمين سدوغال هذه هو اللي يزمر هذا يلعب
تظل بلي لا بوكس تيوتي هذا إما يواتن le boxeur il va être sonné si نحسب si je peux continuer à تكمل. C'est la même chose le football. هذه يغلي الناس ومن بعد يزمر هذه يلعب. Non, là, c'est une technique, même un joueur, c'est-à-dire, lorsque une pratique, voilà, parce que c'est-à-dire, non, ça fait partie du jeu. Je lui rapproche, c'est une technique qui fait partie du jeu. C'est-à-dire, le joueur, parce que là-dessus, l'équipe, c'est-à-dire, on récupère un petit peu, quoi. Absolument. Donc, j'espère bien qu'il ne s'est pas blessé. Donc, je dis, les adversaires, ils sont là, le match, voilà, c'est le Taraji de Nat, Jehdan. Jehdan, داخل من 2-0 وقيلا ناض 2-1. Jehdan, vraiment, Jehdan, enfin, qui est le haut niveau, quoi, africain. Chez le haut niveau, mais le haut niveau africain. Bon, par exemple, j'espère que c'est une marque africaine. On n'oublie pas, déjà, ça fait peur, quoi. Oui. Le Raja de Casablanca 0, le S Tunis 2, ils sont à la 86e minute. Mais c'est lui, il faut qu'il ait le match. Voilà. Voilà. Ça veut dire Jehdan est aussi. même les Marocains جهدنا لا شوف اليوم كان مع الشوم التونسيين كيسي autre chose. Ils ont un niveau زمان صار بدأوا شوية ما نسين. Bon, après même j'ai acheté de toute façon avec les Marocains نقد الشيء والله يزمنا ده كلاسين دزيانة faut toujours absolument كاروالا. OK تمام عندك. تنميرتي مدة قضيتنا ميرسي بوكو متسولط فوالا بسلامة دا كونيكسيون وانت شوان تختصر زرغرة شاك فوا ولد السولن انويل لو بروشان تكفى الناس اللي يفضل والزولة تكفى الناس زاد معاك. لا سلامة صبا الحمد لله هيك صبا خلاص تزاد يغاب صوتي كيظل لي يظل فرحان من لا ما دام حاصل لك واش خلي شي تسير بصح وبليجي دا غروم وبليجي تزاد غروم تزاد ضرب لي لي زاد ديالنا كي ما توصلني فلاش قال لي زاد ديال دا مو نعران لي زاد ديال تورا ها توصل لي فلاش يرسلوا راه هذا مو وي فاقني الدنيا يا صافا باس على فرحنا وي هذا واحد من هذا واحد ما لاباس الكور ما لاباس افيك لا فولونتي افيك لا راج دو فاك هذا والله ابسوليومون هذا هو العالي بصح لا ما على تونس لا تونس هذاك واحد باقي توسيني لا رواه وي با فاسيل انا خمن دازي هكذا مروكيين لا با فاسيل هي نوي المروك المروكي مي مالا فريمون لي جوار مالا افيك لو كور جو بونس اون va les avoir au moins un match nul. Oui, Inch'Allah, c'est ce qu'on a. ما تقصدك لونترنور سي نورمال لا رياكسيون elle est normale parce que انت واحد صغيره خاطرنا هذو قالوا كان حاصل شويه ميم لي سيبورتر حرصن لي جورناليست حرصن اتنتوري صافا الى كومام اللي تعق لا انا غاني الماتش ني الور سيتي نورمال باسكو كومام اللي جاي دي جورناليست الشام ما نسند لا قاش ما نسند واش كونتر سا نو اكيد دينا صح اكيد دينا صح سيد لي لا فاي دو لا رونكونتر غرانا غير بور ان بوين بريس دافون ماتش هكا روحها بدا avant l'heure pour être ponctuel. Alors, s'entraîner
dans une partie à l'extrémité le terrain ثمين الجهه l'hôpital بعدين لا لوبيتال جي لوبيتال الون كاينين اللي غادينا لونطري براتيكمون صرا جو غادينا داوضن لي زوتر كونفرير باش هذا نداكل نزرا ندير من لا كونفيرونس دو براس اما دينا التيران ما ندير نظن مي امي دي بغيون يبغض ان امبلواي دينا يتوشي شيايتي ينايكن كي شيايتي ديون دينا يناد الوين دينا محسوب فاليود يتي شيان يناس هذيفا يروح دوري يناد تفضل برا انكر فار برا على هذا شو تلقى بعد جي بروتيستي هكني بون نند خاطي ومن بعد بضن دي كونفرير هكني يا تفضل برا ترى ما دينا اليت النص اللي غيرونا معليش فار برا براتيكمون برا الاستاد هذا رجوع برا الاستاد شو ذاك التمسخيره كاينين يا راه ولا شويه الخضر ولا شويه ومن بعد روح عند على كل حال دوطا ريسبونسابل لاجي اس كادنا زون كالمي خاطر اليوت هذا سوان يافي لو ريسبونسابل لا كومونيكاسيون يسفهم يدينا الى ان تريتابل فيلود سور سيت كيستيون ينو ورنو خير ونخذ يعني نقيم نتراجو دينا ودار فدا يناد لو شارجي دو لا كومونيكاسيون يناد تسرفات دار لا كاميرا وتصورت وتسوقامت الناس ورد تسرفات الناس تسرفات بلا ما تنضيت زرا جبوني لي زابيتود وينات يناد خلاص نمشيو بالخزن يا با دو بروبليم رجو ذاتي هذا داون لي كونفرير انا اللي تردي هنا يبقى بوينت بريس ومن بعد قيمه الحواك اللي طشيت واحد الناس دم بروفيت طشيت واحد طش هنا غيدي والي وتنوالي امي دي لو جوني ندي لك تفضل برا الناس اين فار برا بوركوا جينيراسيون ولا راه كاين ومن بعد شنو نشجع ايش جاي سيدي نسيناك ديون دينا ومن بعد بضند يبرد وايض يند سي لونطرينور يسينا يونس تولي غادي يقيم دينا الناس لونطرينور يند صافي دير فيلود يسينا انا كني الناس ترى فيلود مرد لو فغي يوصى فوينا ترى ما ولا يتفاضل لوبجيكتيف تفيلمي نعطو خامه يسال الحق هذا يروح هذه يحبسوا هذه يوضر دينا اسيني ونكوخ في دار وخدم غير طونك الا نوي كاينين تفيلم من ذاك كاينين يبو بروتيستي يبو برون توت ديسيزيون كي لو مي قيمه والو قيمه دينا يافي دوطر جون كي ايتي لا ماشي واحد ماشي واحد عطاش الا دينا دونك زينا ومن بعد ملي تضرا يظل ذا شي يظل واحد غير روح باش نخدم ليميسيون زينا j'ai compris, il est sous pression, il est énervé, il zaf contre la presse tout le monde, c'est malheureux. Bienvenue à la GSK. والله même les supporters, même les journalistes حرصت شويه. واش يتحرصن؟ يحرصن والله انك كدينا الصح يحرصن مانيس يروي تفحيات يا ربي لك يجات مالي لي تاع شطاير تاع خطرو سنيات الورد يتفركل خاطر حارس نقل ما استقرار نقل نحسب فيه ماشي لي جورناليست حارسان زعما كي يقال فرانك دوما زعما كي يقال يناد مون ميور امي سي لو ريزولتا alors mais il a vu son meilleur ami c'est le résultat il est mauvais c'est دويني ذا c'est le résultat ذا ماشي لي جورناليست ils ne font que rapporter ما تربح لا جيسكا تسرسن تربح ما تخسر تسرسن تخسر بون با ترافيستي لا رياليتي Donc, je pense l'entraîneur il a su là sur la pression il y a ça je pense il a un problème de complexe de supériorité un petit peu لا والله نظرا يمكن يمد لانسيدون ومن بعد بون انسيدون il est classé pour moi c'est rien du tout mais ومن بعد ميزرا باش يدي ضران روزمون حضر لا كونفيرونس باراس لي موجسين ما يمكن تيدي السكرن واحد راه روحها هذا سينما هذا يمكن تيدي السكرن سليو يزعف يكار هذا شويه كاستيون مكاكنين ليكسبرسيون اللي كنا يوتيليزي
vos questions à 10 ou quelque chose comme ça. Non, c'est pas. Oui, Oh, mais Thérèse, parce qu'il parce qu'il veut répondre, parce que il est tagué derrière le match, les joueurs quand même ils ont bien joué, ils ont fait un bon match, et puis quand même, alors il est tagué là. Normalement, décompresser les journalistes. أكيد التكفير الناس يما نستنيض إوينات تروح هذا الكوميرسون تفض يزنوزو السلعة هكا استنيض السلعة ولا السلعة كاين شوية كان مش كيديني كوميرسون جامي كيديني ديريت نا خطأ c'est la même chose. Je suppose un journaliste. Il m'a posé la question. C'est vrai, indirectement, je vais critiquer les confrères. Il faut, il a comment se déroule la conférence de presse. Il n'y a pas quelqu'un qui donne la parole. C'est quelqu'un qui diffuse une question. Il pose une question. Il m'a posé la question. Je poser une question. Tu ne peux pas. Parce que c'est le même, il va poser une autre question. Et tu vois, il j'ai posé une question. C'est comme une discussion personnelle vers l'entraîneur ou un autre journaliste. Donc, il y une conférence de presse, il y avait le chargé de la communication, il était à côté de l'entraîneur, il donnait la parole. C'est lui qui donnait la parole. Mais normalement, un journaliste, j'espère les journalistes la conférence de presse, il y a une question ou deux à poser. Elle dit oui, لا ويا شي طف هذه بوز واحد 5 لي كيستيون 6 لي كيستيون شي يجاوب شي ساعه شي يجاوب سي با كوم سا يانو فو بوزي اون كيستيون سور انتر بعوصو وين يجوار بعوصو فوالا يا بحوصو C'est mal organisé. Dernier, qu'est-ce qui ajoute à la mauvaise organisation? J'espère que personnellement, c'est une proposition personnelle. Une conférence de presse, les médias, les télévisions, les microphones, بلاصين تسوي هذه توشي كان كذا يحرك شطو هذا غالي ناكل هكا. Pourquoi ne pas investir dans une petite sonorisation هكا. Il est là là-bas, il y a un seul micro en maquinier qui donne à deux baffes الرينا une sonorisation pour tout le monde. Celui qui veut enregistrer l'enregistre. Vous n'avez déposé la question dernière. A dit un microphone, a déposé la question. Ce microphone a sur la question. Tout là, il m'a souhaité les conférences de Paris. C'est qui? Seulement la question. Seulement la réponse parce que les médias, ils m'ont enregistré. Ce microphone. La réponse mais la question, un petit peu posée, c'est un fond de fil. C'est les portables, sonner partout. Le portable dernier sonner. Voilà. Normalement, il doit y avoir des règles. Il a d'organiser les journalistes. Il faut passer un peu à un mode d'organisation acceptable. Alors, coach,
ça va, tu vas bien, oui, ça va. بعد سيني الشغل البطاطا لا ذا الناس والله مازال كان وتقول لنا كيستيون كاينين في سوايع ولا رحت والله ستنكر روايه بلا القهوه لا القهوه القهوه يتسوال c'est un échange individuel. Non, il faut poser une question. Qui n'est personnellement, mais vrai, à poser une question. Mais voilà, un autre confrère, il pose la même question. خلاص, je ne vais plus la poser. Voilà, je ne vais pas la poser. Je ne vais pas répéter. De toute façon. À la rigueur, il y a des chaînes de télévision, des radios, il y a par exemple une chaîne arabe. Donc, elle est posée, il voudrait avoir une réponse en arabe. Surtout les joueurs, ils posent, par exemple, c'est la radio télévision, ils posent une question pour les auditeurs en fonction de les chaînes et les radios. La chaîne 3, par exemple, il pose des questions en français, c'est des jawab en français. Voilà. Donc, il y a un minimum d'organisation à faire. Sinon, ça amène l'entraîneur, la question à poser. C'est l'anarchie. Mais ça ne l'excuse pas de réagir ainsi. Non, mais de toute façon. Je ne suis pas convaincu de la question, sinon je n'ai rien à dire. Mais il n'a pas à lui dire, c'est qui les questions, non, c'est pas معليش على كل حال l'entraîneur de la JSK on doit le soutenir. C'est vrai, on doit toujours le soutenir. تكفى الناس تديني الصروميت باش تزيد السن monsieur Belud. Donc nous sommes là toujours à le soutenir, à bien travailler, mais il vaut mieux être comment dire à la manière de Dumas, etc. Il répond avec le sourire, ça aide dans la gestion de la conférence de presse, des relations avec la presse, voilà. Mais on est là, on le soutient, parce que si on ne soutient pas l'entraîneur, qu'est-ce qu'on va soutenir? On soutient l'entraîneur, ça veut dire on soutient l'équipe. Voilà. Allez, on lui doit du respect, il nous doit du respect, point à la ligne. Voilà. À part ça, dès qu'il y a à part ça, داك الشيء كيعجبن ديال الماتش ديال اليوم. Ils ont joué avec le cœur, je vais les supporters, vraiment chapeau. Chapeau, supporter dans la dernière minute. Plus les joueurs, ils ont bien joué. Il a bien joué. C'est un joueur qui lève son ballon. C'est un avant-centre sans ballon. Il y a un qui a dit Jamal Minnet qui lève. Oui, Jamal Minnet, ça y est, c'est que marqué. Oui. Normalement, du coup, il y a un numéro 10. Il y a un attaquant, un milieu de terrain offensif. Ça va marcher de moi. Absolument. Ça va marcher. Oui. بعد ما نسطر روح خاطر تسوى قالوا راه شنو هاك لي سيبورتر ابسوليومون لا وليدي ولا تصيصي انا تسولم معليش اسني لي سيبورتر شتا وشتا يزيدوا الجمهور ما راه اسخر لي جوار ما راه تونس باسكو شتا ودي وقيله شتا يزيدوا الجمهور فوالا امور سكر بشير هو ما جي سوى بني الحبس زيد الجمهور يكتس عندها اسقل بشير شفيرا اسقل بشير والله راه ليستوار اسقل بشير اسقل بشير بيان سور سي لا سي نورمال il était condamné à 6 mois 7 mois condamné à mort mais 7 mois كامل الحبس يبقى تونس وسكن الماكله
ورسكن امان والله يقم مزري صحه واه ما نمشي كومون سا سفيا مينيك واه ما نمشي يدي فيفون ايفد فينالمون تسوي الناس زيت وزمور ستو فرا شكون الناس زيت وزمور يتزيت وزمور انت واحد وي انه حد النقطه الجمهوريه واش كاع انت كاين يغال دابري واحد زاج شحال يقيم لي الولد يغال كاين هذا واحد وي تقريبا شي انت رحمه الله اوكي هذا واحد اسمح لي ما اسمح لي ورش ما ناطرش ميرسي بوكو ميتساو سافيت بليزير هكا تحضر في من ولد واحد بون كوراج في فودي كارزنو كلي ورشنا شتيني في لاجيسكا ميرسي بوكو تكفري الناس ساعه كده فوالا فوالا تكفري الناس الكندا اصوات غورون سمير أزول الدم محمد لا سلامك سمير صافا سلامك الدم محمد صافا يعني ربي يشفيني صافا والله صافا الحمد لله همك كويس الحمد لله والله الحمد لله الدم محمد سيدي الدم محمد كوم لوكازيون مي توفر ما الا تسوي لك حكايو ما شاهد ماذا بينا محمد لا تيمشوا غير تساوي وسمحني مسفلين ما ربع لك انا واش طحدي الوقت نسكن وخلاص معليش يا صالدور ونسكر جوست نكاد لاني ما هاتي ساعه الفايده دعوه ما يونا دم عندي النوغ نتظر الو زرغان لا كونيكسيون شويه واقيلا سمير جوستومون هو سكوبي دي سوايع ناس دعوه ما السن النوغ ندم عندي الو وي كمل اولي سلاكي الو سلاكي لا هو منو غنسكن بدنا الدم واحد دونك هي وين سفياس في التصوير وي دونك وين ميدغل يوسف راح السلطان كمل اولي الو الدم واحد وزاري انا شو سي انا كلا كونيكسيون تكوبي نعمك فرامون البروبليم هذا كي غوري واحد غوري كدينا وزاري تبوجي تبوجي راه مكان الا كتقيم ديالو مكان شو كا لا كونيكسيون يا كينو تبوجينا فوالا دونك يروح على السلطان مثل نضد محمد العوام السن النور دونك هو يصغر في التصوير صافي وين ميدغل تروح على السلطان في شتيم وين ابضار السلطان ميكو ما تشتي سيني سو داخل انه فلان هذا لا بري يشتغل يديو تيطيو وي دونك السلطان دار كمل اوليك وحبس سلطاس كمل اوليك وتراجع راه بدر بيسمح تسطر وين نظن لو روتور دو لو خاطئ والله خاطئ كمل اوليك كمل اصوات غورك كوبي ديري لا كونيكسيون هناك سوي ديزولي اصوات غور وين الو قدم واحد وي يا سمير اصوات غورك لا سلامك الله يسلمك لا كونيكسيون كينو صافا ديري لا كونيكسيون مثل النظام تروح على السلطان هذه الشيء اسمي بغرف السلطان الناس تولي داخل انه هكذا فلان الناس واصل كل غلطي فيصل لي ديو يطيو وي دونك السلطان لي لا بوني لوردر العسكرني الناس تروح مدى المواقي نوع نتاع فلان كي الناس ودي يوض ديريكت تنسادين الله كيوتين كوما يخدم ديكا كرا في السيده كي اسمي روح العسكرني وغنمدد محمد بوين دوينا وكودي مخاصم اي مالوريزمون يكودي سنه ولا نيس باسنين فوالا دونك هذا محمد ما راه داو فنر بما روح يوم رغارنا باش كيما بلي صاليه ديوان فير وتنفكر الحق لافونس خاطر زعما الحل وين كانوا كودي نو كان سنه ولا نيس ميدغلين دول العالي ابسوليومون فو فيريفي صحيح هذا محمد بارك الله فيك هذا محمد سيون صدر
Si on se met à la place de l'entraîneur qui a pris un écart par rapport à les questions des journalistes. Oui. Je me dirais, on se met à en même pied d'égalité. J'invite tout le monde à moi, un simple exemple. J'invite tout le monde à revoir toutes les conférences de presse. Franck Dumas. avec اسم الصورة اللي تيزي وزود داير يبغي الناس ند ماشي دخلوا بولايين نعم سي تو لو موند نورمالمون كي سوفيان قدر بارفوا ما عند بالك لي زانديس دو ريان دي تو زمرا تبدل انت لي بارتيتيف بومدان وي ستادير كومون ديجا بارلو ما قال لك كومون نكون نتقدر انا غنتقدر الميتي انا غنتقدر الامور النظام وي شباب ربي تروح كني سي تو تيشان هو اللي تقدر هو اللي تقدر روح يحس هذا ما باللي نتقدر ما سواء ديال الخدمه انا سواء ديال الدنيا انا سواء وين النظام ممكن بيرسونيلمون دم واحد فرحه سي في الحاجه فرح غير تم تريك كربي لود وزدي مارا وجورناليست مي فوزات لينمي دو لا جي اس كا فرق واحد عامين كي رياض اون اي لا ميم ريبونس ويش بيد ربي اون با باليزي الشغل كينا كنا باليزي في تنسيق باري ولا على كل حال بالعقليه ودمو لا ولا علي صالون كاش كو شرد ويلي ما عليه سانتيريات ولا عندي ضران شو كاين كذا اتسادي ما كنا عندنا تفسير والله absolument non franchement il y a c'est mal organisé les conférences de presse comment elles se déroulent كاينين إما الولي غاكني إما الولي غاكني وتدخل غير يقول جو بوز ميم با دو كيستيون جو ne pose même pas de question parce que il a صار جو تسوى انا كان ماريف تبوزي دي كيستيون يروح سمير il m'arrive de تسوى انا تبوزي كيستيون un petit شكي تسوكر راسي دوكرا parce que j'attends il fait que دي جوف la réponse hop il pose la question parce que مولاش هذه في لا بارول خلاص الزول لا سلامة أزول لدى محمد لا سلامة قلت لي صباح صباح الحمد لله وقيل فؤاد قطع ناس حميد شمارية حميد اسمحي حميد صباح قلت لي وليد سوالف صباح والله الحمد لله الحمد لله دونك ولا الديبي دي ميسيونيك ولا لو سيجي دي جور باسكو لا غتولي الماتش الترجي وي ثاني يفوق واقيلا 2-0 تربح تلعب تري بيان لعب سي كونتر فريمون خدنا تري بون ماتش دونك لا جيسكي تافيرتي فريمون هذه واحد الماتش يتسن في الفافوري دي جروب ايفان mais il a tactiquement voulu étudier l'équipe. On peut faire un match nul. On peut faire quelque chose. Le problème là, c'est la finition. On est capable. On peut rivaliser. Inch'Allah. في الحاجة نتهضر في السلاكة في فيليد et tout. Vilid, voilà, le journaliste, surtout, mais dans le côté gauche, surtout. Mais c'est posé, le journaliste, dans le côté gauche, évidemment, c'est Ben Shrifa et tout. J'aurais aimé, ça veut dire, ce n'est que. Parce qu'avec les joueurs rapides, c'est le Raja, de préférence Zardan. Parce que ça va être un problème avec nous, là, le match, c'est. Oui. C'est vrai qu'il a l'expérience, mais il est lent de la défense. Il est lent. Mais voilà, le match, vraiment, c'est une vraiment, les Marocains, ils font comme ça à bouger. Les contre, ils étaient rapides, ils ont dominé le milieu. Vraiment, c'est une très bonne équipe. J'espère GSK Sadex au moins mais là l'avem qui l'a mettre le Mouloud Diana qui l'a le match qui vraiment on peut faire quelque chose ils peuvent revenir avec quelque chose s'il y a de la volonté
Vraiment, voilà, spécialement, j'étais curieux de voir l'équipe. En tout cas, l'équipe du Maroc, soit pour une deuxième place, on a des chances par rapport à l'équipe marocaine et tout. Absolument. On a des chances à Inch'Allah. Parce que le début du sujet. Et nous pouvons surtout, bon, les informations. Il y a eu un incident dans la presse avec l'entraîneur Vélu, un journaliste surtout particulièrement. Voilà, il est sous pression actuellement. Il est sous pression. Il est sous pression, donc les défenses de Farouati, c'est le seul moyen. On va créer. Oui. Le journaliste, il est libre de poser des questions à qui c'est roi, c'est ça. Ça, comme c'était Dumas, comme il y ça l'avantage psychologique. Faut un peu s'exprimer les journalistes sur 5 mètres carrés. Toujours, il a le premier, ça, il a le dernier mot par rapport aux journalistes. Jamais des affaires. La première question est se poser. Au bout de 2 mois de la GSK, quand est-ce qu'on pourrait voir une équipe type de la GSK? La manière, je suis lourd en posant la question. Il m'attendait, il se dirait d'accord. Il جاي فوقا يخدمك افوسي سكا كيدغا il جاي فوقا non في تسكارا الناس ومن بعد يصاد les confrères ديالنا ومن بعد يسفهم voilà pourquoi on ne peut pas constituer une équipe type rapidement comme ça, etc. En plus, le football moderne, etc. Il se fait bon, sachant que parce que s'il y a la questionné, c'est pas mal. Il y a une équipe type la GSK, نزرع عندها يلعب عيبود، نزرع حناش عندها يلعب، نزرع منقلتي عندها يلعب، نزرع سرباح، نزرع كل ليكيب تيب لا GSK نسنيت قضيت وين يلعبنا راه انا خلع نداير نشوف يوقف ناس تورا ونزرع انت ليكيب راه يلعب كونتر نزرع انت ليكيب نيدي ستون البروشان ماتش ناس دونك quand est-ce qu'on peut avoir une équipe type? Est-ce qu'on peut avoir une équipe type non. Mais avec le sourire. Et donc, c'est ça, la mère de l'Evray, on vient de l'Oud, il يتعلم الحوايج كينيا. C'était une تصيار. Le langage de la confrontation, il a tout ça, parce que rien ne l'oblige de répondre à la rigueur. C'est la pression, oui, la pression, oui. خاصك يفوق الماتشات مازال il était tendu dans sa tête. Il va dire d'autant plus. En tout cas, qu'il laisse l'air dans ma fille Yahya Shrif, il a خلي ياخذوا les joueurs qui ont fait de carrière. Il y a des joueurs qui vont donner un plus à l'équipe. Oui. En tout cas, là, c'est très bon. C'est bon même pour la Coupe d'Afrique. Le match GSK, il a de fortes chances. Inch'Allah. Oui. GSK contre le Mouloudia, c'est une équipe qui marche très bien. Oui, tactiquement, vraiment, c'est un plaisir. Voilà. Avec les équipes, c'est les joueurs qui se relâchent. C'est pas la même motivation. Oui. J'espère que ça va rester comme ça. Les supporters, surtout l'apport des supporters, ça aide beaucoup GSK. Absolument. Oui. peut-être ان شاء الله ça va y aller de l'avant. rien que Vélid il aura 6 2-3 matchs positifs. Inch'Allah.
تنميرتي هيك هذا ما عندك الجهه على بروشين ان شاء الله. على بروشين ان شاء الله على خير. نعم. تنميرت دونك اصور غور ما تبغى هذا تسولم اخلاق كندير ون لكن ما بغى ما تسولم ادو الموال غاف لا جي اس كا سورتو وين تراجعون كونتر كيسقارن كونتر الترجي التونسي. الترجي التونسي يدير بحال الساكنين ديالنا دي كازابلانكا سين يسوينا على ولاش دونك بون بوزيسيون باش تظهر بزاف وتراجي لا جي اس كا هذا دوا بون ريزولتا ديالنا غوص. فوالا اصور غورون مولاش نحبس ليميسيون بغداد قال ليميسيون ونصير اوبليجي مولاش نحبس ندينا دناوي دونك بغيت كان لي ريزولطا كون لي ريزولطا ذاكيني لمسيو تخدم نتسنى 1-0 لمسيا 2 سي ار بي 2 العين مليله 3 يو اس ام بالعباس 0 لا جي الثوره 0 لا سو الشلف 0 سي 3 لو اس سيتيف 0 جي اس كان تنقول لك كثيرا 7 بوزيسيون خاصك من 11 تمليليين الثلاث. أزول زول في الأوان خير دمو خير لا سلامك سلامك فريسيتش الودي سوالن المخلوف سقات فراوسن مخلوف قد فراوسن لا سلامك مخلوف صافا يا سلام فلاكي صار الخير يكون وين صافا الحمد لله أخلاق تزمر داش راه دينير السيارة يا با غران شوز ساقيا والله طبعا كان في الأوان أبا مرحبا سلاميك فوالا ولا عاوتاني عندنا داك موفمونتي وي absolument فوالا et puis voilà le match la GSK la Vita Club وي et puis voilà انت يعجبك الماتش يظلينا خطا مشي دنيغ ناك الماتش قضلي يعجبك تولط ولا صافا شو نوراش في كانت المجهود انسان في وراه يعني ادنيني كوميم لونترينور يزوار مليح كوميم يزوار مليح يلعب كي يلعب سوينيك ساعه يستخدم فينالمون لي بوان فور الناس et il a bien contré vers l'équipe Vita Club. Il bloquait, il avait sur les latéraux, il bloquait sur le milieu, il a étiré le jeu, il s'est créé des occasions. Il y avait quand même un manque d'efficacité. C'est normal, hein, ça se travaille, Mazel, c'est une équipe en devenir. Hein. Absolument. Voilà, et puis il faut être patient, il faut être patient, il faut essayer de dépassionner aussi les débats. Oui. Même si c'est difficile. Absolument. Donc du coup, ils vont essayer de calmer Absolument. Ah oui, et puis pour moi, ça reste encore, si tu veux, de bricolage, mais plutôt une phase de transition. La GSK, tant que Mahsoub, le projet de Bouin, ils ne l'ont pas mis en place. Oui. شو خمنتوا لافون بروجي غير نون بلاص بروجي مازال ودي فكره الغلاع مازال وي ولا هكا وي هو كنا دار تروفي فريمون
un style de jeu, un esprit de jeu, tout ça. إلا راح نتفورمي راح نتسكروا راح إن كان يدينيغو يريد ربي. Enfin, c'est ce que je pense. Les joueurs algériens, ils ne travaillent pas suffisamment. Il est doué, mais il ne travaille pas suffisamment. Oui. Voilà, il ne travaille pas suffisamment. Physiquement, il خص مليح مليح. Oui. Un joueur d'Amérique latine qui a 20 minutes de gain, il passe à 100 à l'heure. Absolument. أنا كنا كتعرف 20 minutes de gain. هذا الغازون لو كان نلعب نحسوا هاد اللي نلعب مع ريتم سوتني نتساسي سكي في لا ديفيرونس ريالمون ما تخمض ان ماتش سي كوا سي دو ميت لو بوت سي دو ميتر en échec l'adversaire et tu dois le mettre en échec physiquement, techniquement, tactiquement. Et ça demande beaucoup de travail, beaucoup de préparation, beaucoup d'application. Une fois avec une équipe physiquement, tactiquement, elle est appliquée. Il est plus fort mentalement et donc tout ça, c'est des aspects qui se préparent. Et un joueur, normalement, au cours de sa formation, il faut qu'il soit préparé pour tout ça. Mais tu regardes la cage au Lyon, pourquoi il craque? Les joueurs, des entraîneurs, les joueurs, des journalistes. Oui. Parce que tout simplement, voilà, il n'y a pas un cadre académique qui prépare les joueurs, les jeunes, tout ça. Des fargues du quartier, du jour au lendemain, il claque des millions. Oui. Et forcément, ça le bouleverse. Absolument. La grosse tête. Déjà l'Europe, c'est un changement important de donner. Alors là, on est venu donc pour dire les joueurs ils ne sont pas préparés. ولا باش نخص مليح مليح حطاس الخدمي قلال خاطر ترى مدني الفوتبول كيستان سبيكتاكل انك الساعه تاعي ولا على شو السبيكتاكل لقينا ذا الغطاء درنون ما فرج ذا ماتش ذا الغطاء درنون ماشي دقيقات سكسين ذا شو غادي جي اس كا محسوب كوم ذي من النار نحملات نولي تربح نسعى الحرارات يا دو ديفي نحملات نسيبورتي نحمل tout simplement. Mais sinon, la qualité du jeu. اختنا ريتيد وقينا 90 minutes il permet siffler l'arbitre ويشارك على السبيكتاكل غادي هذاك ميزيكال تولي غنمشي للجيم كيلحوا بالون كومون يفون دي فاز دو جو داير السبيكتاكل لانه لي تريبينيون من زون نوفمبر ميم وكيل رمضان سنتيو بالنا كل فيراج محسوب النزعات والماء يقول الحال لا دمو وي يعني اسمح لي ما الا سوف تعاون نو ولاش الناس تنمير فوالا الثوره كان نقال لها سموز قوثان اسمح لي صان يمسفيدني سمحنا يعني دي هضرن ولا يافي ان بتي طون مور لا كنا في السيود وي ابسوليومون ترحم ربي نوينات كما زرا على شي اللي مالاش فاضي يدينا نو ني اكيد فوالا ليسونسيال النيض داين النيض تنميرتي فوالا ميرسي بوكو اما كيف قارن ما الا نسوق مع الحمد لله ما ظلم ما استغفر الله فوالا هذا هو العالي فوالا كيلو نسان تنميرتي كان وياه نسوي على خير ميرسي هيا بالسلامه صحيح دونك اكيد شو بيضرب قريبا نفك التدويل السكينين غنفك الزيت السكينين امهات انفك الزيت تدويل التكينين خطر كومونساس فاتيغي السلام عليكم هزول السلام عليكم وعليكم السلام لا السلام كان يوا سمير الشاقي سي باري الدم سمير ديال باري لا سلامك سمير صافا
الله يسلمك صافا الحمد لله. الحمد لله. يكون ويل جرزمر كوني صافا الحمد لله. خلا يدون. هذا انترفينير كان قدام واحد في لا كيستيون ديال لونترينور لا جي اس كي لي جورناليست. وي. كاين يعني كنقارن الدور كان د الحلقه ديالنا كاين ولا ميم يبقى لونترينور كي ولا على كونفيرونس ني ساعه الحق. باسكو الحق سي نورمال امشي 90 مينوت الماتش. كل ماتش اين كويس تلعب ليكيب ثوالث كان يوث الحاجه صافي يدير الكوتي كوش نشتاقي كان ثوالث ديال الماتش غادي في الحال سي نورمال الى غيزون. اكني خدم يتسمى ليكيب لا جي اس كي يلعب يكون تخو نيجاتيف ليكيب ونسار بون يخدم سدي مويان ساكن ديالنا ونسار دي كرون جوور ونسار دي كاليبر مليح يخدم اين مو يزمر يربح فيتا كلوب ماشي لاين يسهلنا تربح فيتا كلوب. وي اي بي نكوني اش نرنو كنقارن نرنو يثمس ليسونس نو يكفى الماتش كنا نزرى ذاك واسمو دي جورناليست سقسينا ودي زيكيب سقسين لونترينور يخدم الخدمايس جورناليست يخدم الخدمايس افيك تو لي ريسك صافي دير قارنا سني لي زونترينور كومون سا يدير الماتش ني امشي ذا شوي نقصن ذا شوي زادن الفولي تكنيك اي تو ماشي تروح ذا السين الفلون غوش يموت. ولا لا كيستيون شوي ديزولي ناس الفلون غوش صافي دير il était vraiment out quoi. C'est fou hein. Non, il a un très bon يخدم un très bon match. Voilà, il faut pas. Absolument. Il faut pas يغادي في الحال سي نورمال. C'est un entraîneur. Absolument. كودي ونسمع كي كدينا الحق تما على خطره كي ساعه الحق الا وندوري ساعه الحق ميراكي الى غيزون. لان لي جورناليست سمحين بالك بون جو ريسبكت 200 سنه مي دي فوا il faut pas non plus exagérer. Mais est-ce qu'elle peut être la manière qui dit لا هذا صح لا مانيير باسكو هذا واحد الا قاتل نفهمو سي إلي انيرفي سي نورمال غادي يتلحق باسكو يربح الماتش يخدموك لي زيفورني على فان ازدك لا كيستيام فينا سي نورمال. ودسلي داري ملي تبدا ليميسيون كاينين يا جورناليست باريزون ديالنا نكون حدير غير خاطر روح داخل مع ليميسيون يناد باللي وجورناليست لا شين بلا ما نخم نادي سميث تم زوالو تيفيليسيتي قبل لا فيكتوار دونك féliciter quelqu'un après poser une question même si استعجبها ça ne veut pas dire que c'est pas hostile c'est pas il n'a pas été hostile poser une question donc la manière même qui dirait que question qui je n'ai rien compris ou à dire on va dire دور الويض الناس est-ce que si c'est les mêmes questions je n'ai rien à faire à dire non c'est pas des manières qui à mon avis خاص peut-être اسنيني la question peut-être elle est ce qu'elle est ما فيش كذا تروح حضر لكن تحكي قال لي تروح حضر كوميرسون سنين مدل عليك يفلفل كاينك بيان سور كي دي قرار عليك ناظريت ما ديريت اكي ديني عليك سي نورمال مي يا لا مانيير مثل كي جو كان سي تو داكي ديالنا يصدر ما ديالي questions elles peuvent être pertinentes comme elles peuvent être du n'importe quoi. نحضر هكاكي il y a des questions c'est du n'importe quoi. C'est du n'importe quoi. مي قدام واحد باغ اكزومبل فيديو تا يخدم كان يوث الخطره كان يدير هكا الجورناليست من توالي مام جمال بالماضي يسرسو لي جورناليست بامكان سنه شحال يمود ريبوندي هكا اغريسيفمون توالي مام لي زوت اسمع كي دنيا سي با باسكو جمال بالمادي يربح لا كوب دافريك ça lui permet des comportements pareils envers les médias parce que il a qu'à نفهم une bonne fois pour toutes. Le journaliste c'est pas la personne. Le journaliste c'est l'opinion كيفاش هوايض إما ديالكني يرتيريريت يو journaliste c'est l'opinion اللي تدينا
Il a quand même فهمنا كان le journaliste il est نسيت سوين الخيط قال له parce que c'est pas tout le monde qui يحضر la conférence de presse. Il y a des spécialistes qui vont ramener l'information. Donc si tu ne respectes pas le journaliste, que ce soit بالمادي ناض فيلو ناض وايون, respecter l'opinion avant tout. C'est pas parce qu'il faut pas abuser de ta position, même بالمادي. S'il abuse de sa position vis-à-vis des journalistes parce qu'il a été champion finalement, أول championnat. وروح واش غير هذه كاينين لا كوب دافريك باينه هذه سفعنين في الليل كاينين بالمدينه بيلود وروح واش با بزوان دو فيكتوار سي نيا با دو ريسبي ديريير. الا غنفهم في مساله كاكيه وتسالوا ترى لي جورناليست توالي لي كونفريرينو امكيت تقامن ils ont besoin de structure pour travailler, bien travailler, une meilleure organisation. À son organisme, ils ne demandent que ça. Ils ne demandent que ça. Voilà. On nous demande de l'ordre de mission ou de la carte de presse. Tout le monde a des roues, pourvu qu'il fait son travail, il se conforme et ça marche très bien. Mais il ne respecte pas. Il y a il faut respecter le journaliste, pas la personne. Ah oui. Pas la personne. Mais il a dit rien qui n'est. Oui, ça respecte en tant que personne. Mais en tant que journaliste, il faut me respecter. Bien sûr, on respecte la personne qui se respecte lui-même. Ça c'est, je suis d'accord. Parce qu'il représente l'opinion. Le journaliste, il représente l'opinion. Il ne représente pas sa personne. Il me يروح هذه يحضر الناس. يسوى هذا يروح هذه يحضر une conférence de presse où il va à بالك يسأل شغل دنيون سني موليس mais il faut qu'il fasse le travail. Il a fait le فهمناك. إيه voilà. Mais Adam واحد كاين واش la question. Après, je respecte le journaliste, c'est son travail, c'est normal. Chacun fait son boulot. Mais Nkeni, autant que supporter, la question est déposée, elle ne répond pas. Quand Nkeni Wada, Ben Sherifa, il a fait son boulot, il a travaillé. Donc, il faut aller au journaliste, il faut aller à Nkeni, c'est différent. Mais Tina, il pose la question. Il pose la question, c'est le flanc gauche. Vous l'avez d'après ce qu'on a vu, qu'est-ce que vous pensez, vous? Non, il est bien, je le félicite, il a fait un bon travail. C'est tout. C'est tout. Et voilà. C'est ça les questions. Je n'ai pas besoin. C'est ça, vous posez toutes les questions comme ça. Allez, je vais partir. Il y a un minimum. La prochaine fois, c'est-à-dire il y a des images sur YouTube. Ah ouais, d'accord. يكر كلش ناس بون ايا باي باي ماشي باي باي يدينا d'accord. ولكن ماشي الناس بقى على خير ماشي بقى على الصعب. اه وي داكور نكر ولا ماشي نروح الناس روح تسولي بون اكسيت قيمون لي هذاك تساعد قيمون لي تساعد اكسيت تساعد اسيت صدق ايفيلو هذا الشيء دينا. J'espère qu'un sakini, il y a plusieurs extraits, c'est d'un seul sakini. Oui, on va bien gérer au niveau de la récupération. On a la chance de faire un déplacement qui n'est pas très long. On va bien le gérer. Maintenant, l'Espérance de Tunis, c'est un autre match. Hein. L'Espérance de Tunis, c'est comme on y a fait champion d'Afrique 2 fois de suite. Donc là, avec nos questions à 100 balles, il va falloir vous calmer un peu parce que ça va être très difficile l'Espérance de Tunis. Il ne faut pas s'enflammer. Donc on joue avec nos moyens. Pour l'instant, on a gagné la première phase de groupe et je suis très satisfait de nous. Voilà ce que je peux vous dire. Okay. Voilà, تكيني vos questions à 100 balles. ماشي تكيني ها. اسند عنده يروح هذا ذكر هذا يروح ها سلاسل مليح. اه وي داكور.
vous en rends compte que vous avez un problème sur le côté gauche de la défense et l'attaque. En étant la face de boule avec des différents, que vous pouvez faire quelque chose avec une telle attaque et un côté gauche travail. Bah, je sais pas quoi répondre. Je sais pas comment, je comprends pas la question. Je sais pas comment. Le côté gauche, il a côté gauche, la question de comment on était bon. Qu'est-ce que je vous dis? Tout le monde a été bon ce soir. Vous me dites quoi? Je sais pas, je comprends pas vos questions. Vous avez tous des questions comme ça là? Les deux premières? Faisons-les. شنو رشيد؟ Oui, ça y est, ولا فينا مشينا حصون بالي. Inès, vous avez tous des questions comme ça? Allez, salut, روح. Voilà. Parce que voilà, مشينا ساقي من 4 contre Vita qui lui pose une question تيجي. Inès la prochaine fois contre Taraji Tounsini, Inès alors là. Avec vos questions à 100 sous, non, quelque chose comme ça. À 100 balles, oui. À 100 balles. C'est pas des réponses, mais là, on connaît les journalistes, ah bah oui, bah là, il faut avec cette manière de répondre. Non, mais je suis d'accord, mais voilà, la dernière ça se fait pas. Je suis d'accord. Il يروح. d'ailleurs يروح ومن بعد الفن يروح فاقي ça se fait pas de la part bien sûr de la part d'un entraîneur de la GSK ça se fait pas bien sûr non la قيس خسر كنت ولا كان مشينا لا كيستيوني فهذا دينيا انك بيرسونيلمون ارجو غادينا نارو من جون نوفمبر تروح على ديريكسيون لا جي اس كا تشكيو حوايجنا غيتسيو لنا تيسوى عندنا دخلنا ميساج انترنت كان هذا دينين فوالا يورا اون كونفيرونس بريس نروح نخدم نعاون لا جي اس كا ونخدم الخدمه لنا هكذا دينا le respect des journalistes est très important. Il y a des journalistes, bien sûr, en fonction de leur formation, de leur attitude, de leur ambition, comment est-ce qu'il agit vis-à-vis de certaines choses. Mais, si je reste toutes les conditions aux journalistes pour faire son travail convenablement, le lieu, c'est un lieu de la GSK. C'est à la GSK de l'organiser. Dernièrement, d'ailleurs, bientôt, il y aura peut-être une réunion entre les journalistes de la cellule de communication pour faire les propositions parce qu'il y a certains espaces, il y a que la presse, elle a son mot à dire. Les journalistes, ils ont leur mot à dire comment gérer les situations. Par exemple, l'accès au stade, la conférence de presse moderne, la sonorisation, voilà, il faut qu'elle soit organisée. Parce que jusqu'à présent, c'est un peu du bricolage. Hein. C'est vrai, il y a une volonté de bien faire, etc. Mais il y a un peu de bricolage. Il faut, c'est à la GSK, c'est autre chose. Mais nous connaissons, c'est un conseil pour la direction de la GSK. Elle prend l'initiative de se réorganiser de telle façon. Les journalistes vont faire leur travail convenablement dans le respect et dans les tensions. Là avec le joueur, là avec le président, là avec ses associés, كل واحد يخدم الخدمة معاون عندنا كل يوم يفي سون طرافاي au bénéfice du football, du sport مورثنا de la GSK bien sûr en premier lieu. Donc c'est là que là قاعدة ديري ساكيني. Il faut améliorer. Je pense que l'accès novembre, il a été bien effectué, honnêtement. Et maintenant, le match, c'est une compétition africaine et ils sont exigeants. C'est interdit de filmer
peut-être les photographes ils peuvent prendre des photos, mais filmer c'est interdit parce que c'est un match qui relève de beIN Sport pour les Darwa, etc. Donc, personne n'a le droit de filmer, ne serait-ce qu'une petite vidéo. Donc, les photos, on peut prendre des photos, il n'y a aucun problème, donc on prenait des photos. Donc, il y avait des règles, tout le monde les a respectées. Moi, je vous dis, parce que ils ont la responsabilité. Donc, il suffit d'organiser. Les journalistes, c'est des gens, ils font peut-être mais ils essaient tous de faire un travail convenable avec le tsnen. Voilà. Donc, il suffit de les organiser. Voilà. Voilà. C'est très important l'organisation, je suis d'accord, mais quand même, les journalistes, chacun il a pas ou même des questions avec ça a un niveau. Bon, je critique pas le journaliste ni parce qu'il je le respecte et tout, mais quand même il y a des questions, il a de poser les l'antérieur, il faut quand même prendre en considération est-ce que tu es sûr de la questionner, ça a un mécanisme exactement. Parce que le jour où toute l'équipe a bien tourné, l'entraîneur a se poser une telle question. Sur quelque chose qui tourne. Voilà, donc c'est normal qu'il est énervé. Je suis d'accord avec lui, mais voilà, c'est pas normal. Enfin, nous pouvons dire on a témoigné, ولا من الدليل يكديدنا لو اللي زعفنا قال لي جورناليست لو اللي زعفنا عرفت مسألة لو ils n'ont pas accordé d'attention c'est des incidents Adam, tu poses la question en tant que journaliste chez nous, ça c'est rien normalement. الحاجة de rien du tout. C'est pas vraiment ça. Ça ne pas vraiment. Je vais tourner ça à la rigolade. Je vais faire un montage vidéo de Poinedina, la question, un montage de même un fond sonore comme ça, أكيد خدمة في فرانك دوما خدمة عندنا شحال دابا j'ai raconté toutes les questions qu'il pose et comment est-ce qu'il répond aux journalistes. ومن بعد la famille il faut que يخدمك يخدم فرانك دوما il faut voilà ومن بعد c'est comme ça hein? C'est avec humour. Il traite avec humour les questions de journalistes qui sont un journaliste en retard. Pas journaliste en retard. Ça fait 10 minutes en retard. Hein? Sanction. Il y a des sanctions. Parce que ça relève de la discipline. Mais il les journalistes. Il y a une manière. Donc, c'est ça. Enfin, l'expérience, la communication d'humain avec les journalistes, ou que touriste il est plus trop sérieux de la question avec les journalistes, trop sérieux. Il vaut mieux qu'ils se détendent avec les journalistes. Il faut qu'ils tournent parfois une question, mais d'une autre manière. C'est tout. C'est pas méchant. C'est mieux. أدير الصلصة فا كيستيون وليو تسنيرفا سينو دا شوت لا كيستيون كينيا امس كي قريت يحقق الجورناليست سي موفي نكون غورنا قبيليت يون ما يخسر ما يخسر بناكاش ما تكمل التصرد
لا كولتور نكوني غورنا لا كولتور القبايل يون ما يخسر وتكمل الله تفضح هذا الموضوعات التصرف d'une autre manière, c'est-à-dire il faudra qu'il y ait une autre manière de le remettre sur les rails, de lui indiquer le vrai chemin à suivre, etc. etc. Voilà. Donc, mais la manière dont Franck Dumas, nous pouvons agir, même si il y a beaucoup à dire sur l'organisation des conférences de presse et de la ronde d'Aquinio, c'est à la limite de l'anarchie. À la limite de l'anarchie. عندما الفغي كل يوم يبوزو une question de سنين كل يوم سنوفاس هذه اللي يوم كي va donner la parole ولا شي تساكن سي هو فوالا كان يوم ما تسلي يوم يسبوزي تساكن ترجو دي فك تروح كان سنين وين كاين جو بوزي une question hop وهذا دي فيديو دي هنا غادي كومونس دي كيستيون والنت وش دي كيستيون ويسعقيض وتسلط وتزريض انواع الميديا وتزريض عندنا كاين فوالا بالقسم مع سعيد اللي كاين يجرو بريزون تيل شان ولا تيل جورنال جو بوز سيت كيستيون سي كوم سا عندنا سي كوم سا بعدا كاين خاطئ ومن بعد ما تفاصيل كاين الور مسيو فيلو تبدو كويس poser la question ديال كان هوب اسال نقطه يض هوب اسال نقطه يض سي كوم سي اون ديسكسيون كيدس اي نو Donc chacun son tour. Alors chacun son tour, il pose une question. À la rigueur, deux questions. Là où ils ont besoin de poser des questions dernières. يرنو قدام واحد لي كيستيون اللي قضيه بيرتينونت صغيره نكوني ذاك كاين دي كيستيون لي جورناليست نكوني غورنا ماشي سبورتيف كان تحضر لي كونفيرونس دو باس ولا السينيض انت سقانس ان ديبا بوليتيك هذيك رو جورناليست لا كرا لي جورناليست enfin journaliste c'est un peu بزاف شويه باش يبوز اون كيستيون il s'exprime, il se fait, il تراجعوا يقدر يبوزي لا كيستيون اي ما تمول راسي وقنا نروح هذا الفتره غدو غلط ونقدر يبوزي لا كيستيون والله هذه تسجلت alors que normalement pose la question directement mais كاين la dernière fois je pose des questions si aussi on بعد قضيه التورين الناس والعفريت كذا تبوز la question et وين ثاني توبال نيت بوينا كنيا وين توبال لا نوفيل ريكول لا جي اس كا ايش يبغى اسبوزي une question qui a un caractère humain بوزي راس الناس تروح بس تعيش في تيزي وزو هكا راك جاي تعيش في تيزي وزو كيفاش شفت المدينه اسكو تعجبك ولا اخر parce qu'il va venir vivre ici à Tizi Ouzou. Et tout le monde a rigolé. Et pourtant c'est une question humaine. هذا ديني تعجبني المدينة بصح بالك جو في فرايل الجهاد تالي غتسوقما. هذا كاين المدينة il va donner un aspect sur quelque chose. يجاوبك هنا بون تعجبيه خاص يعني يروح 2 جور لا 3 جور قبل كاين جو افوار انا بيرسو امتي توالي لا فيل اسكو تعجبسنا خاطر باسكو سي سور يفطر يحوس شي طوح ينسى يونس يومين افون سيني الكونترا كويس دونك جي بوزي اون كيسيون اكا مي سي تو aux autres de poser d'autres questions هنا خطايا oui. Bah, ça, parce que c'est une question importante, parce qu'il a changé l'environnement. يلحموا اللي بيد والناس كويس غادي يروح ذاكيني اذا صميد نجار الناس كويس صافا شومبوي صافي والسينارا تاع قبايليت اطاس الحوايج اطاس الحوايج جاي يبدلن يدوني تيس اسكو اني صافا ليدي ا ميو jouer pour la GS. Ça va être un non-handicap, il va être dépaysé. S'il est dépaysé,
ثم غشتيني غادي يلعب مليح يلا جي اس كا سيني ديبيزي ما Ça يشجعش ça va influencer sur beaucoup de choses. ça va influencer sur son rendement. Voilà. C'est une réalité. Ben oui, pour moi, ça ne me choque pas la question. C'est tout à fait normal. Ils ont rigolé avec mes confrères que je salue, mais pourquoi je l'ai posé? C'est parce que un joueur, parce que Jarvan, Kini, اسمي روحها خدمه il est au plateau pendant une bonne période واحد من 7 سنين j'étais dépaysé C'est difficile. شريت تموتي Bien sûr, c'est très difficile de mettre l'environnement, le mode de vie, c'est pas facile de s'adapter. كون كان مشيني خليك تعيش في فرنسا ياك يعني فرنسا تعيش Bah oui, il aurait fallu du temps pour s'adapter, pour connaître l'environnement, le milieu, toute la société. Ça demande du temps. Absolument. Et c'est important, c'est des éléments importants dans la vie d'un joueur. Bah oui, c'est très important. Au moins, j'ai pas pris de temps. J'ai pris à peu près 20 secondes pour poser la question. Voilà. C'est très rapide. Là où il y a d'expliquer il pose la question, vu que ça, et ça, et puis ça, est-ce que ça, ou là, ça. Parfois, Mazenka dit c'est quelle est la réponse? Exactement. Là, nous, elle m'a dit mais bon, ça ne me choque pas. De toute façon, l'entraîneur, ça arrive avec des équipes du monde entier. Donc, c'est rien pour moi. Mais la prochaine fois, les journalistes posent des questions pertinentes. Oui, bien sûr. À éviter les polémiques pour c'est-à-dire critiquer les joueurs alors que l'équipe a bien tourné. C'est pas bien. Ça ne me choque pas. Ça ne me choque pas, Indiran. Mais je trouve regrettable. C'est-à-dire, c'est tout. Exactement. Ouais, c'est vrai. Parce que le problème, tu vois, les rayons, top shot, Kamal Qassi, net polémique pour rien, mes amis. C'est vrai, polémique pour rien. Mais Rohina Stivelud, première conséquence, je ne ferai pas de conférence d'avant-match contre les Tarjik Tounsi. Est-ce qu'il va la faire? Est-ce qu'il va revenir sur sa parole? Alors que normalement, les conférences d'avant-match s'ilent partout. Ce n'est pas uniquement pour la GSK. C'est partout, oui, ça c'est Apparemment, un confrère de compétition, je ne vais pas vous organiser la conférence d'avant-match. Peut-être il va envoyer son adjoint. Mais ça veut dire quoi? Ça veut dire que c'est les dirigeants qui interviennent. Il y a toute une direction derrière. Oui, il faut qu'il respecte la presse. Je suis désolé, il doit communiquer avec la presse. C'est lui le premier responsable. Ce n'est pas l'adjoint qui est responsable. C'est lui. Normalement, c'est l'entraîneur. Après ça arrive, l'adjoint pour faire la conférence de presse. Mais c'est un adjoint, par exemple, Ismaël Karouf. Et c'est un adjoint, bien sûr. Non, mais voilà, ça arrive. Il a d'après les compétitions, d'ailleurs, je ne vais pas vous faire de conférence d'avant-match. En conséquence, ce n'est pas de l'incident. Un journaliste a la question. Ou tu as dit, je n'ai rien à répondre. Voilà, c'est tout. Oui, je n'ai pas compris. Je souffre mal à la question. Sinon, je n'ai rien compris. Je n'ai rien. Allez, au suivant.
Il va dire au suivant. Si un autre suivant. C'est tout. Justement, peut-être il a répliqué. Mais تحفظ عفوا بالمادي مدح قال لي جورناليست الصبران mais l'opinion mais ils enregistrent كيف تفهم la méthode les journalistes صبران تنوطين مي من المكوعان سمارات تغليظ كنت انت تجبد المره سي كوم سا زعما تقرا دونك تجادو tu es bien tu es soutenu etc زعما تحقر هي كيخدم والو سواعتني كيصبر ما كتي مارك سمارات تغليظ سمارات تغليظ كيكمل اكيد يجبد هاك واش تيقديم سي كوم سا هاي نو خاطئ دينا ديفك العيوب باسكو الوقت اللي تقلب تو جورناليست تشكي اللي توراك تشيني اقلك بيان سي سا لا بيسونس لو بوفوار ايتترا تسمع الريماني كتسوق ما تحقرون الجورناليست هكا ضروري داك تصقم دانا اسمع يروح هذه يغليهم لو ما باسكو الدوار دوني ها الدوار دوني نا خطي نا لي بلات ها لا تيري بلات نا لي روند الدوار دوني الدوار ويتمدح بالبارون اسمع الدوار دوني فلا كتقلب الضيف وفرات تقلب فو جورناليست كيخدم نون طارتيان باش تفكنوض باللي ظلمانك باللي هكا اسنا كيديوانو جورناليستني مشت لي الزمان تسوق تركضوا تسوق ثورة هذا يدور كاينين هذاك خدمه نون طارتيان ناين سي با نورمال يسوى تنشدة أتغاضى ودا جورناليست هضر أي داك يديني تهضر إمي ما يسنيك شيني تعدى الوقت اللي ساعة تركض تسوق ما فا با دوني دو كريدي سي كوم سا الدنيا كان تاكينين لي ميديا بارابور سكي سباس والسنه كيني ورنا كيني الحراك اتسيتيرا يا دي جورناليست يفون لور بولو سينا خدم الخدمه ومن بعد يا دي زوندروا عندها لي زون بري ا بارتي دو تيل فاسون تعقد فلاسوني مناسي ميم سيغتان سون مناسي خاصك النيه اما لو فغي خاصك النيه خدمني نيمبورت كيل ميديا يفالي با رياجي لا صوت فلاسن باسكو من بعد qu'est-ce qui se passe من بعد tout le monde devient réticent à aller couvrir les marches couvrir tout ce qui se passe parce que تكبرون نكسلي باغ اكزومبل دي هنا روح عند قريب يصادن لا كاميرا وي فلان داك الشيء سكور ما روح هذا يدار لا كاميرا لو كنتي النيه وروح هذا الخدمه ومن بعد راهي الصحافه يمعونا ذا تقدم ضيون انواع غادي فكنا كاع كاريمون باش ناخذ من كل ما نسلس لي زانسيدون كاين برون نو ديستونس اتكفروا سي هيومان سي بور سا تيمورا يربح تيلي سوليدير بوغيرا تما باري ان انترينور في كذا لي زافي كوم سا كونتراريون بور لي جورناليست تيلي en général solidaire. Bien sûr, Timuré يربحن تريسبكتين لا بريس. سي ليليمون دو ميزور الحوايج لا فينسون. روح امريكان لي زيتازوني. لو بريزيدون امريكان ترامب سيمانيس il a exigé un correspondant d'un grand journal d'INA. Inès, c'est un correspondant de la Maison Blanche. Il s'est Sina, et ben la justice s'arrête. Il va faire son travail. C'est le président américain Simanis qui est intervenu. Le journaliste, qu'est-ce qu'il a fait? Il a refusé de remettre le microphone. Il a damné qui distribuait la parole.
ومن بعد فايني il a pris la décision خلاص il va être exclu de la Maison Blanche. Et bien la justice s'arrête. يقول هذينا يخدم ارثو دينا. C'est pas à toi de désigner nous les journalistes ديروا حنا دينا. Mais la justice s'arrête, l'opinion dernière le soutient. Et même là نكون الجورناليست يسعى ثما. يفهم هذا يخدم. واش مثلا ميرتيك اسمح لي كيهضر لنا طاس فرغاط باسكو سا كونسيرن لا بريس. Non, mais je ne compte pas, il n'y a pas de souci. Je ne suis pas contre les journalistes, mais je ne suis pas spécialiste des choses. Mais voilà, que l'entraîneur a raison. Les journalistes, je vois, il y a beaucoup de joueurs déjà. Alors que مسكين الموي المايونيز يتبع يجبد يخدم رقم المايس مي واحد دوبوي لونتون قرن بن شريفه ويتعافر alors que il joue pour moi il fait ce qu'il peut يخدم يوث لا فوت سيتو à part ça il a bien joué سيتو après le journaliste il a le droit de poser des questions l'entraîneur il a le droit aussi de répliquer absolument. Mais par contre, il manque de respect. Absolument. Voilà, merci beaucoup pour. Merci beaucoup. Pour les consignes, parce qu'il dommage les journalistes, tu vois. Enfin, merci beaucoup. Au plaisir. Merci beaucoup. Merci, bonne soirée à demain. Au plaisir. تنمير تنون شويه ربي نفضل دار ثقالات تنويل غنعاود نطول شويه في لا كيستيون جورناليزم ما كاينين فوالا انو هنا الو مساء الخير الدبوح. لا سلامك النصر. لا سلامك النصر صباح. الله يسلمك صباح. الحمد لله الدبوح. الحمد لله ساكن نهضر في الجورناليزم وكذا لونترينور وكذا اصاوض وراك نكون دار والو يمكن نبدا واحد هاي تماري لا بوليميك ديال جورناليست فيلود ترجع دو كوتي باسكو يمكن اكزاكتومون سايغ على لي طيب لا مليح ديك هو الزربه الدموع الخباره تتصاوبنا راه اكن لا اكن قرا الوغ اسكو كيني غير كان تهضر على الساق شي طوحه بن شريفه كان الدموع دوكني سي لي سيبورتور لو روا يمور كيف لو روا توت سون الدموع يغلطوك شي شاكي يظل قريب في ماركان دايم توت سويت يغلطوك شي شاكي يفوح تون باللي إلي ندير يلعب كل ماتش ينسي قسنطينه نبغيتي نفرح يس اي تو سويت نسغلي يفوك لي سيبورتور كلاجياس يفوك ما تخدم اللي كيكنسل عطني تخدم يعني كوريكت يعني ماشي كانت تولي كان بالون 5 دقائق ابرا ديال بحال هذاك الا كان غادي يروح جهه النظام غادي يهضر في اكس نعم ايكغيك يزمر اجوال يتيلي لا جورنيس مي لوطرينور سيرنو لا شونسينس اسيف كيوكل باسكو يزرب لي تزمر بيا ولا ان بلوس افيك ليكسبيريونس ديجا الا جياسكا ملي قال لا جياسكا ابري يروح لقسنطينه يعني يلعب في قسنطينه يلعب لا شامبيونز ليغ يلعب لا كوب دارب بيه ايتورا ماشي تورا يغلبوك شي شي شو تنغلب في السكاكينك ناكلوا كنقري اجي حبيبك في حجرك كنا تقربك تذكر نو ماشي هكاكيا يفوك تورا لي سيبورتور كي ولا لي سيبورتور كاع دموع مرة تهضر ملي فوق تهضر الصواب سي المعقول اي جيفت دي اكسبليكاسيون يعني على يقنعني ماشي يروح سي هو اللي وكنا دينا غير يوتيوب نو سي با كوم سا دابا الفوق قشي شاكينا كاين بور موا القرار يفوحنا غير كاين بور موا سي جوار نورمال اسمي غادينا في طافلي سور كاع ما سيدي غادي تكسرنا كوكو مسكين باسكو الله غالب شي تنتيجه ماشي كدينا لي سيبورتور ماشي كدينا فانتور نسالي لاجياسكا الله يبارك ما كلا هو نتوالم كوم كوا اوني توالي لي دوكا بلي ساولم دا لاشان دا محمد نو سي با كوم سا
يفو كتقعد دارت ولا تكون كل لي سيبورتور يفو كنقعد طبيعه كينا ماشي يغلب يونا نغلي في لاسكوك كنقارن كل يوم ما يغليو زكر تجدنا كل مواس نو سي با كوم سا سي با كوم سا لي سيبورتور العيب فلانه العيب فلاوناكو اي غير مسكينه وقشيشه كاع يروح يعني يلعب في الناس الى موي سون مايو اون بلوس الى ندير عقصتنا الى تي كابيتان ديكيب لبوتي تسكو ساكي كابيتان ديكيب لا تعاون نوتر شوف الى تي كابيتان ديكيب ترى لا كابيتان تغالر ساعدو يمكن لا بسيكولو يمكن تعكيب على الحال جات كوليس الغاشي فوق شي تروح نصواب هاك ميقار ما عطوش شي تروح نصواب ماضي سي با كوم سا لي سيبورتور العيب في الاول يغرو شي كيما فانا ديالنا كومونسي نزلو الغوس اي غرب سي با كوم سا الصباح انا وليت نتسلى لا نو داك زيتي كونتر يظل لي سلي غاسني دو غاسيون بشريفان بشريفان اي كاسكو لا بشريفان واش بيه بن شريفه سي ان كرون جوار سي ان كرون جوار سي ان جوار يعني يسعى يسمي شامبيون الجيري اي غير كان كنبغى نتسالم لا جياسكا ابارت خالد لا جياسكا وي بالضرب والله واقيلا لا جياسكا والله بنحملهم لا جياسكا تحملهم كذا تعدي سوغ يوتيوب وكنا تهضر Non, je ne suis pas d'accord avec les supporters comme ça. لا ترى في سيبورتور تقرا عاود ولا فرنا تطر سيبورتور هضر تسمى لا تاكتيك تسمى لا تكنيك تسمى لا ريان دي تو اي تهضر سليم دلعيب في السيبورتور كنا كدي سوا السيوسيه كاين باش يغلط سي نورمال يغلط يولي خدمني غلطان هادشي المره كاين يولي خدمني غلطان اي غير مسكينه كاينك تورا كانت لي جوار مع سيوان انكاد ماشي كاين كي ديك تما لا بوليميك شو قال اونتر فيدو دوك لو جورناليست جو مون فون كي نقول ساكينه معناه كي تورا الفوق تهضر على اللي قال بن شريفه يا غير سي ان بون جوار المويونس يلعب طون طون il est pas بالك dans son assiette c'est normal même tout le monde et peut-être يسعد دي بروبليم يدي حكايه باسكو مقر الانسان اللي قهدرنا له ترى ماشي كاين يتمثل خاطي نو ما قلت ما ترى ما قلت نتصل كنت بغير نتصل العيوبنا انا كان نخدم به صافي نتشارج لي فرانيين ريسون العيوبنا نو كي شي با داكور سور سا انا العنان ولا وكن وكين خدي السوال وبور كريكيتي لي جوار اصلي غير العنان ولا والو ترى ما قال خصنا نفهم نتعلم في الاول الله يبارك وكن ختني طوال اون اكسيون باسكو قريب ماركي زينا نغلي في اللاس نو كي شوي با داكور داكينك شوي با داكور انت لي جوارنا ترونكيل انا خدم بصح خصوصا لي طرافاي اكيديميا كاين بصح خصوصا ما يدير يهضر تكنيكمون باللي كاين خصوصا لا بروف اللي بالغربيه il veut se donner à fond il a pris une blessure pourquoi parce qu'il manque de travail c'est la vérité madame c'est صح خصوصا مي وكنت راه نغلي في الناس اصني غلينا في طافني مسكين وسجان يماس وسجان هكا وسجان ترى غندير بن شريفه نو كي شي با داكور اصني لي سيبورتور كي يسوى يعني كاس ندير لي جوار اصني غير العنان تغلو ترى تسولم باسكو كاينين بغي غير ونسلم يون كاين مانيش حاب نسمع لكم ما تهضر نستنفع معاك الله يبارك نسكنوا بالحاجه السيمانه الله يبارك هو كنا دوطو بورا دوطو كاين جو سوي كونت ذاك انا دير وما بغا داير تقصير كاين جواب انا واش نقول لنا يعطيكم الصحه بقاو على خير ذاك انا دير تنمير النصر هو الصواب تنميرتك ميرسي بوكو من السولة فوالا هكا اش بغيت زول الزول لا سلامة لا سلامة السي موا صافا لا صافا الحمد لله وادي السوالا صافا يحيى سي باري يحيى سي باري لا سلامة يحيى صافا صافا كي وراك شيني صافا بيان صافا خلق نعزر السكينة تسند ل 11 و4 سي بون مازالوا عيارة بالمنايا نحبس
بونت السجا في لاباريس في الفيلو شو قدر انا كنا Il y a eu un petit incident, c'est pas grand chose là, حقيقة. Oui, c'est pas grand chose. C'est l'occasion de débattre un peu les conditions de la presse, d'acheter تراجم ديال la presse sportive surtout في لا جي اس كا. دائما كيسوالير كشيني يعني دوالي. ولا غير اللي كاين قال فاكني ولا اليوتيوب ايتو. دونك كاين ذا شو فهمنا بينا اسك سمانه هذا ليسبيرونس دو تونس دونك إنايسن إلى قرار أي كما شو اللي ديفو يقلن ديال ليكيبينو فهمت شغل ذي فهمه c'est-à-dire un petit chien il dévoile les aspects négatifs de l'équipe. Exactement. Il est sur un journaliste خصو ديال la ligue gauche واقيلا فوالا اللي غوش يخص مليح اباري كيسكي لا تونيزي غادي هنا كان تزار بلي يخص باسكو سنوك الدوني فهمها وي لانك نفهم كاين يوقف باش نهني في كيس ديريكت لا كيستيون ستادير يوس ديريكت ندير تخص نورمالمون زيمي قالها وي كيف فهم كاينين فوالا كو ابري ستادير ثورك شي كزانا شاكان مشي تخمم شاكان فوالا وي محسوب كشينيا وي ام كيسوالي لاباريس اون جينيرال لابروس سبورتيف ديرني ام كيسوالي داكشي تنوي داكشي التراجيض تيداوين لي جورناليست ستادير لا كيستيون اللي سبيسيفيك يعني تخص لا لي دارو سي تو تيني لا قارستيف ستادير جورناليست اشوف يظلم دينا اشوف اللي غاك استقر محسوب الى الدارو دي بوزيو دي كيستيون مي لا كيستيون اللي كان الى قارستيف باسكو ليسبيرونس لتونس اتزار لو ديفو ليكيب فهموا الديفو ليكيب اتزار سي بوسيبل خاصه خساره دينا مي اتساسم كان الناس تدير من بعد سينارات الحكم اتزار خص كان اللي داروا يخص وي كاين كوالا غفر زرغ لي جون ماشي ميرسي بوكو مد الساولة يعطيك الصحة دائما ما كتخدم ذاكر كنتي صحة سمحة سعيدك توجور ميرسي ما وخما الحمد لله ويا كيما غلطة استغفر الله لا ماشي خشيني نو يعني ويا كي قرا الدوالي وسان فو با دير جدي تاع لا فيريتي قرا مو زعما الحال غلطة الحال لا كيستيون اللي كان محسوب خص ستادير ديفو لي غوش سي تو دايا كي كان ابار سي كانوا كل لي كيستيون شاكان كيتسكر لي كيستيون ابسوليومون تنمرتيك ميرسي بوكو يعطيك الصحة دائما بليزير على صحة ميرسي Bon, je vais il a oublié de ça ne passe pas. On dirait que je voulais appeler Sam, je voulais appeler Demo, mais ça ne passe pas. Si vous voulez, 0772 13 80 88, خاصك نيتورا نبض الزولة مولود لا سلامك أم كتسيري صبا الحمد لله يكشي صبا وكنسل غير الصوت يكمل مليح قرب دارو ميكرو هتصبك فوالا كني صافا ميو فوالا صافا ميو اخايا نظامك كل يوم نشد عمر وي كما ما في جهازك والله نورمالمون صفر حالات وي كلهم ولا جهازك هكا عمر وي كلش
يتروح الصوتيك وزرغانا اذا قتقرب دارو الميكرو وتقيم ذاك النود تهضر يتروح الصوتيك شي طوح عندي فاشي طوح عندي صغيره وي فوالا اكني دور اكني صافا اكني صافا فوالا صافي نايد بالنسبه حسيسه كل يوم شادقه كل يوم مكتي فاس تدير والله العظيم ما نفهم يجي هاسكا كما نفهم كي الغاشي كي الخرايج اون جينيرال فما مين نهضر باش نتمسفهم خاطر انا نهضر باش نتمسفهم كل يوم مي سي مالورو انا نفهم والله رجي هاسكا والله زرع هذا شنو مثلا حاجه السياقه ما تخسر الحبوبه باسكو زريره انت شحال هكي تمقل لي بروبليم كنربحو نورمالمون صراحه هنا اون فا تورني لاباج اما حرزات تمقل لي زيكيب تاعهم سي بير كو جي اسكو ساده شويه بارونا تمقل ستيفاني وريولان تمقل هاك لي زيميسيون تيليفزيون ما تصلب لي زونسيان جوار السن وفكين راه كفوس فلان فرحني كتدير حاجه وكذا يعني تنكوراجي البريزيدون سي كاين سنه جديد والسنه راه كامل الميدان ديالك ودات باسكو سيزيري من يسد يتعاون يموت كاين ذاك اتونسيان جوار كاتبين بزاف شي لي زونسيان جوار ساند البريزيدون ابري سيبورتي ابري البريزيدون مثلا لونترينور لونترينور كاين الناس 30 سنه 40 سنه دواج ذاك انا شويه انا العقليه وين كاين العقليه يا ودي اسني الجماعه نورمالمون كونفيرونس دو بروسني اسني بس ما الفرحه اسني نورمال انت تو كونطون الفرح يا الكل نورمالمون تبوز لي كيستيون تدير الرزدات هاي الناس الفرحني وما تحسني الفرحني ميم كونساس تدير سي مالورو كيفي دينا تدير تمحسيس اسنينا الجورناليست دير تدير ولاش خير مسيره الحسن ما يستاهلش وين السيفونيا كي لا بلاك ودي كي لا انت تقول يسندي التلفزيون تقول تسندي لي راديو تقول يسند والله كيما لور اذا كدو على فينا باسني الجماعه والله قال لا يمكن يدير حاجه كاين لونترينور كل لاعب كاين يدخل معاك والله ايوا شحال هكي وثقلنا سي المومون يتجوز الجوار شو زرا انت تفهم سندير يفهم ديالك ما تقولش يبوز لك تفهم بن شريفاك بن شريفاك يركز علينا ربح ويا ربح يا شو سي با المومون سي با المومون يجي لكم الفرح تكفوا بلا راكفوا كنفهم زواروني كيساونا كاع جورناليست واقيلا جورناليست محسوسه اكيد ام زوارو تضرب بالتالي ناش كوم سا تالي تسوري دي خاصنا الجورنال يسوي كاين الدروات ريبوند باسكو دينا حوزايد راه اللي يركب مدير يركب سبورتون جاز كيف فهم هذا رجيت كان يعني قاعد مليح الميكرو ينك باسكو تكوبي سينو نفهمنا الوغ كو لا كيسيون ينك اين تهضروا يسال معنا طاس دونك قاعد مليح الميكرو ينك فوالا ولكن هم زوار تكوبي الصوت وزرع على كل بوان عاود غير العقل قاعده ميكروينك باسكو تكوبي الصوتي ادي فغوال ادي نقص ووال روح اصوت غورك روح عاود نقدر فهم زواروني في الصوت هاك دليل واقع دليل سي ان جورناليست وي يساول تدير جينيراليزي داك الناس يقار فيليتميك كراكن يرقم دريسي بورتون جياسكر مش ولا ما كان يرقم شي بورتون جياسكر يرقم لي جورناليست وي كيسواج باير كتعادي شي انت مسلتكي ثاني راسي بورتون جياسكر حمله جياسكر يدير ديما في الجمعيه فرحي تمام شنو يصفر يدير كيما رقم يرقم شراء لي جورنال يستدير من خدمه
يفتينا القيمه الجورناليست طمع خدموا حساب وي كاين سله هذا وين يعني هني يدي لقرا يخدم ذا ولا دواكا يا جورناليست كي شغل غير يمكن كنسقان تعرف نامي ما يخدم الا قرا يكشم لي سيبورتور اجل لونترينر طمع يبغى يوريكي الفيديو كيس لي سيبورتور ولكن الخرايا سلبني لا فهمت بصح فهمت جي كومبري وي الله دينا ان شاء الله تراكي ارزاق نتمكن ولا الماتش مساكين الجروب تاعي وعرفت لي زيكيب تاعي اذا كنا نادير حتى نادير حتى اللي يصمت في الماتش يلوس هذا شو هذا المولد ديال الماتش داك الشيء 40 مليار هذا شو الحاجه بلي هذه وزوين يعني كتسمو حشيش بالضرب ديال الكبيرين جايه غير جايه على ولا هنا دي ويكلو انا كوني لي ويكلو اش هذاك شويه كاس هذا الخدمه انا بخلا فهاد لا يتشكل توجور ذلك ديما سي كوا ديما كذا شو تاك باسكو سا مينيرفونا كاين ديما يخدم لي كونفيرونس دو بريس يسال لي بروبليم باسكو ساعه الكومبيتيسيون ماشي مي سا بروبليم دو كومبيتيسيون مي كوميم يروح ندير البرجه تاعي نربي الشغل ولكن جالس كنقارن نعمل لا كنقارن وين جالس كنتكاسل نخدم لهم ماشي نكون تعود زعما تبغي ما كنظن فضل نقدر عادي يعطيك حاجه بطريقه ما لا كاين هنا ثاني ميرتي كمولود ميرسي خاص يعني الصون يكون يتفاعل مليح لا انت الحوايج جد نفهم رمي معليش ليسونسيال النضافي ثاني ميرتيك فوالا يشبه ربي بضد ثقرة تزويلت نعد سنة سوايع النفصاية كي فورا نبوي داين دربوي اخر نحبس كان تزويلت ذاتينيا ونينا جاكون دير خير لنا ودمليل أزكى ما يبغى ربي تزويلت النظام تسدو الدرج التونسي تربح ذي المروك تصبتو دير الروك نكونين هذا نروح تونس ان شاء الله غادي نربح فوالا غادي نربح تونس وتصافونسي غزات بصح دورا هنا عندنا في الود on reste toujours, on le respecte, on est derrière lui pour lui que l'équipe a tissé au bon port, a تلعب تصازر الزات. ولا نجبد الدايا كاينين parmi les sujets اللي نجبد يضرا quand même c'est un incident الناس نهضر في الناس c'est une façon d'évoquer يعني باش نهضر في les conditions d'exercice de la presse إلا وين يصراحن إلا وين أما الفغي il va être amélioré النظم ils vont l'améliorer نتولي لا سيلول دو كومونيكاسيون كي تجدد ام ثاني عدان ام ثاني هي de la volonté de travailler de permettre aux journalistes d'exercer leur métier ذا شو لان كنا نقيضن نغدن كي رايي c'est un point de vue parmi tant d'autres j'espère que la GSK va les prendre en considération من مثل التمليليت ديال غمسه de la cellule de communication dans les dirigeants de la GSK. Personnellement, certaines questions de fonctionnalité. On ne sait pas, on ne cherche pas des avantages, les fonctionnalités, le lieu, c'est une conférence de presse, dernier, l'organisation. Il y a une radio ouverte, donc, إلا يوم مضبر الله جيسكا يروح المسجد الحسن يحضر يوم فريد une conférence de presse il donne celui qui donne la parole ومن بعد ça se passe très bien c'est nouveau il faut qu'il y ait la question ومن بعد الوايض et ainsi de suite ça donne une bonne organisation mais تشكال الجبر كل يوم نهمل كان كيف يعجب ودي هضر سيا الوقت وين يتبوز لا كيستيون هو يضي هضر لا صال ني باسكو ني با سونوريزي سي صال بتيت صال كان دو ريان دو تو لا وين يتعدى دفير لا زمر هذا الدنيا زمان كتنا بالون على حيض
الوقت ديال لا كونفيرونس بريسيس ديالو ديالنا يتصفى الصوت داخل كاينين الا غادي يتواكس سي تو. دونك سليغ باللي كنت نظن غير النوتر الصال ولا effectivement il faut que la conférence de presse voilà à peu près la salle c'est meilleur, il y a l'espace, il est meilleur. Nous avons une sonorisation, une salle sonorisée avec une sonorisation pour permettre d'enregistrer avec les micros donc une simple sonorisation de base avec c'est pas un technicien qui le conférencier, un seul micro suffit avec la sonorisation les journalistes qui vont enregistrer. Voilà, donc il كان يبغي هذا تيديني وليني جوكم ديال الخير لهنا وكنملي لا أزكى ما يبغى ربي أرتفاع.